Hello, miphun hawi dawt hna, nan dam cio maw? Ka hin Lungmili Ministry min in nan kut kan in thlaih ṭhan hna. Tuzan zong Bawipa nih a kan zaangfah hi ka zawn hmun ah PhD a kan lakpiakmi Reverend Dr. William Khen Chum Bik he biaruahnak caan ṭha kan petu kan Pathian hmasat bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Siapa na cungah kan i lawm tuk timi kha hram a thawk ah bia vun domh ta ka duh. E tuzan ah hi bantuk in te Lungmili Ministry zong na kan zawnruah i caan na kan pek caah hin na cungah kan i lawm tuk i Bawipa tu nih na lam in hruai chin seh timi kha kan thlacamnak a si. I Bible ca te kha ka vun rel lai i cu dih cun hramthok thlan na kan campiak lai kan caan kan thok ko lai mu. Phungthluk bia dal li caang ruk caang sarih te kha ka vun rel lai. Phungthluk bia dal li caang ruk caang sarih. A hmasa bik ah a herhmi cu fimnak hmuh hi a si. Hngalhthiamnak kha na ngeihmi vialte na hloh dih ding a si zongah i cawk. Fimnak cu hlaw hlah, amah nih cun him tein an zohkhenh lai. Amah cu daw law an huhphenh lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in chuahnak kan pek pek ko seh. Pa thlacam ding Jesuh min kan sawm. Bochan awk le hngetchan awk ah a ṭha bik cemmi kan Pa kan Pathian, kan pum, kan nunnak, kan ei kan din, kan ṭuan kan kawl, kan zong vialte hi nangmah sunpar lingannak ah si ding na kan duhpiak bantukin tuzan zongah hin maw Bawipa kan Pathian na rianṭuannak lohma tampi lakah Lungmili Ministry ti nangmah rianṭuannak media in nangmah thawngṭha phuannak mi tampi cah nunnak changcheuhnak program te ah maw Bawipa kan Pathian kan ṭhut kan to bia kan ruah tikah hin a donghnak ah nangmah sunpar le ngannak cah si ko seh. Minung thangṭhatnak cah sin hlah seh, minung sunparnak cah sin hlah seh. Kan ruahnak pakhat pakhat kan i chim kan relmi vialte zong nangmah duhmi, nangmah hnatlakmi, nangmah sin a rami bia le holh an si i mi tampi caah ṭhathnemnak zong a ngeimi si ding hi kan duh hringhran ko. Bawipa nangmah thawng si ko seh. Minung kan si cah kan thinlung a thiang lomi, a ṭha lomi, a hmaan lomi um sual zongah maw Bawipa kan nangmah thiannak run kan thuam law Bawipa kan Pathian kan tuah kan sermi hi Bawipa nangmah lawmhtertu nangmah caah san a tlaimi si khawhnak hnga na sia dawk tein thla kan cam. Hi rianṭuannak ministry nangmah thluachuahnak tampi in pe law hi nak hin a lian ngan chin lengmang mi na thawngṭha karhnak nangmah rianṭuannak rianṭuan ang hmang law Bawipa mah le rian cio le Bawipa thadit le zaangbat le manh lo lakah atu bantuk hin Bawipa nangmah upat hmaizahnak le nangmah rianṭuan duhnak na theih thil aa khimmi hna na fale cung zongah nangmah thluachuahnak um ko seh hi ministry pe thluachuahnak pe ko tiah kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Sia kan lo khren. Si a te ah khan te a ka hen nawl pathawn in duh ṭhan mi hna cu kan chim lengmang tikah hin phundang in zong khan ruat tuk lo khan te mi tam deuh nih khan hika zawn ah Sia William Khen Chum Bik Laitlang bak in PhD US ah a pe i naite ah khan a dihmi si i cucucu Laimi kan pa si a thei lomi zong cu kan um theng lai ka zum lo. Sihmanhsehlaw zeikhom si ah hi bantuk thil tete kan tuahmi kha mi tam deuh nih an hmuh khawh nakhnga ding caah khan te like le share te khan va kan bawm u ti kha zaangfah ka van nawl ta duh hna. Siseh, sia hramthawk bik ah khan te nangmah pumpak theihternak te kha zapi theih tein te hi hi a tlak ko na timi kha tlawmpal tein va kan chim ta law zaangfah tein. Elo elo se ka lawm ka lawm tuk khompi. Tu bantuk hin Lungmili Ministry Pathian rianṭuannak hmunhma te ah i tel ve dingin ka tlak lo nain ka sawm ve caah ka lawm tuk hringhran ti kham sabi ka van chim ka duh. Cun ka manh lo caah khan zarh hnih tiang zong lungsau tein nan rak ka hngah caah zong ah khan ka lawm ti zong kha hmasa bik ah van chim ka duhmi si. I nan i ruahchan ningin fall hoppi hna ngei lem hlah u zei ngai kha ka hei in cheuh khawhmi hna kha um lai lo ka bia kan i ruah lai nan ti zong ah khan na journey te na lamthluan te na cawnnak te sharing na kan tuah lai ti kha si ko kha te kha keimah zong thlacamnak te ka timhmi si ti te kha vun chim ka duh i nan theih bantukin ka min cu William Khen Chum Bik ka si. Ka chuahnak khua hi Hakha peng Hakha pawng te Nabual khua khi a si i ka nu le ka pa hi Thangchum le Ngunci in si ka pa hi nikum kum hmasa hika US ka phak hnu an ruah lo pin kan liam tak ve ka nu cu a kan nunpi rih. Cun unau pasarih kan si, pa paruk le nu pakhat kan si. I 1993 kum thum ah hin tanghra ka awng i 1990 kum li in 1990 kum riat tiang Hakha Bible sianginn ah BTI ka rak kai i 1990 kum riat ka dih hnu in 1990 kum riat in kum 2000 tiang kum hnih hi Haiphai Tipil Khrihfabu ah pastor ka rak ṭuan. Cu dih cun kum 2000 in kum 2000 le kum thum tiang Rangoon MIT ah MDiv ka peh ṭhan i 2000 le kum thum ka dih sin tein 2000 le kum nga tiang Hakha Baptist Association HBA ah khin Literature and Publication Secretary ka rak ṭuan. Cun 2000 le kum nga in atu tiang hi Hakha kanmah kan Laimi dihlak nan siang a simi CCU a hlan ahcun CCC tiah kan ti i Chin Christian University ah khin cachim rian ka ṭuan i tu hi kum 18 hrawnghrang si part time ka chimnak ahcun kum 20 hrawnghrang CCU ah khin ca ka chim i ka chan tam deuh kha cu CCU ah ka hman tinak a si. Cun 2000 le kum kuan 2000 kum 11 tiang kha Pathian dawtnak thawng in Norway ram Oslo ah master MTI ka rak pe i cu master ka peh lio zongah cun Norway Oslo khua i ummi NCMC Norway Chin Mission Church ah pastor kum hnih ka rak ṭuan piak hna. Cun 2000 le kum 17 July thla ni khan US ah hin Garrett Evangelical Theological Seminary ti si atu i Northwestern University kan ti ko lai cu khi campus chung ummi Garrett Evangelical Theological Seminary ah khin Pathian nih lam te a ka on piak i biakam thar lei in PhD ka kai i kan hnulei te May thla ni 12 ah khan Pathian dawtnak le velngeihnak thawngin tlamtling tein ka dih kho. Cun 2000 le kum 19 khan khorsuak kum hnih ka dih chung kha cu khoika hmanh chuak ṭhat lo caah khan khorsuak credit 40 ka cawn tiang cu sianginn ah full tein ka um i 2000 kum 19 khorsuak ka dih bak te khan Dallas pawng te ummi Sherman khua i Grayson Chin Baptist Church nih pastor te kan bawm ve ko tiah an ti i atu hi kum li pastor hi ka hmun ah ka ṭuan cang timi ti kha van chim ka duh i 1990 kum riat ah hin chungkhar kan rak derh i kan nu hi Sundoi a si i fapa pakhat le fanu pahnih Pathian thluachuahnak kan pek i ka fapa upa bik hi Heaven chan bawi bik a si caah a bawipa tiah an ka auh. Cute cu keimah konglam sia cun za ko rua tiah ka ruah i tampi lawmhnak ka ngei. Si a kan i lawm hringhran si ṭha tuk. Na lamthluan cu vei PhD tiang a kaimi hi cu nan nunnak nan lamthluan hi cheu thum chuah cheu hnih hrawng hi cu siangkainak ah nan hman ko rua ka ti. Hman bak, hman bak. Sihmanhsehlaw zei khom siseh cu vialte zong cu nanmah pumpak ca si loin a luannak cu kanmah Laimi ca ṭhiam te pawngkam caah khan si caah khan nan cungah kan i lawm i upatnak kan i pek timi kha hin van langhter ka duh. E tampi kan i lawm na chungkhur khar sining le nangmah pumpak te na hnulei chim phuan ding kha te caan tawi te ah khan fiang taktak in na van kan chimh mi kha kha a biapi ngaingai. Zeicahtiah kan pale kan in theih hna tikah Mirang lei te hna bantuk in te Wikipedia te hna vai kawl len kha kan deuh rih lo caah khan kha bantuk tete mi tampi nih kan in theih hna kha tlamtling deuh kan vun in theih hna tikah khan te Sia William khin chumbik hei ti tiang lawng si loin cuti timi Laimi cu chuahkehnak tete kan vun neih ca khan kha a biapi tuk caah khan te kha te kha lo in kan vun halnak kha si i kan lawm hringhran i biahalnak ah hin vun kal colh ko lu sile ti na PhD a si caah khan atu ah te pastor a biapit dan le cun le kanmah atu i te zeitindah Pathian rian hi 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 vialte mission statement ka ti lai cu ti hi vialte ai thawhkehnak te hi ti atu i kan hal hnawh chan bik hi a taktak ngaingai lo ti cun mino pawl nih zeitindah te thazaang kan lak lai timi kha si. A hlei khun in Laimi kan background ai khat pah dih caah khan harsatnak fakpi in a hong kaimi na sin kan hmuh. Mah ruang khan tampi thazaang na kan pek lai ti ka zumh caah khan te zumh cu ruangah cun si. Zeitindah pastor sinak hi te zeitindah na thinlung chuah rak i sem i zei ruangah dah Pathian rian ṭuan hrimhrim hi na rak i thim i hi tiang tiang mu lam a hla tukmi hi phaknak ding ca hin zei bantuk thinlung nih dah an phakter timi te ka te chim awk ṭha hnga maw? Okay, okay. Siseh ka lawm tuk. Ṭha ko i keimah ka life journey kha si. Na vun ka hal i ka vun chim tikah khan khatlei kap in a nuam deuh lomi le porhlaw tlawmkainak um sual zongah khan rak ngaithiam law keimah ka feeling te si. Veimah feeling te vun chim le mah le Pathian pehtlaihnak te khi cu David zong khi chel ah khin cun ningcang lo nawn te chim dan zong khi um nain amah feeling kha cu palh tiah ti khawh si lo ti. Tampi ka lawm i a luan cia kum 30 hrawnghrang khan ka tuanbia kha ka vun kir hnawh ṭhan ka vun zoh ṭhan tikah hin a tlangpi pakhatnak ahcun Pathian nih hin a rian ṭuan tuan a ka thim hrimhrim i a si ko timi khi keimah nih ka thinlung i ka hmuhmi si. I tanghra ka vun awn hrawnghrang lio ah hin Pathian thawngṭha bia hi biatak tein duhnak ka ngei. I minung nunnak a thlen ning, minung nunnak an hnangamnak lawmhnak a pek ning pawl ka hmuh tikah hin Bible siangkai hi ka rak duh i Bible siangkai ka rak duh tikah hin ka chungkhar zong nih hin an hna rak tla tuk lo. I a bikin hei chim ko ahcun ṭekatu kai seh tiin ka duh a ruang cu tanghra ka awn zong ah hin keimah ti lawng hin kanmah media chung Hakha sasit ṭhan ah khin distinction ka rak hmuh i Lai ṭha deuh zong a hmu ko lai Bible siang kai lo hin university kai ko seh ti ka chungkhat nih hin an rak duhmi si. Cun kan khua zong nih hin pastor an rak herh lo mah lian pastor kan ngai a ṭuan ding kan ngei ko. Cun a kai ding zong hi minung panga bak hi kum khat ah kanmah khua in a kai ding kan vun si tikah khan a herhmi zong khi si lo si ma nain thlauh khawh lo khin ka thinlung chungah duhnak ka ngeih ruangah hin Bible siang ka kainak hi a si ko. A bik in minung nunnak chungah hnangamnak, lawmhnak, daihnak a pekmi hi vawleicung zei bantuk fimnak le thiamnak le suingun chawva zong nih a tluk lo timi khansa chiat te ka rak ngeihmi chung khin a ho fial lo tein cun thlauh khawh loin Bible siang ka rak kainak a si timi te kha vun chim ka duhmi kha si i i cun cu Bible siang kai thok cun tu hi kum 30 dengmang kum 30 sang i thong kha kua 90 kum thum khan ka rak i tim cang 90 kum li in khan Bible siang kai ka thok i kum 30 chung Pathian rian ka ṭuannak ka zoh tik zong ah hin Pathian nih hin al khawh loin lam a ka hruai ning le thluachuah a ka pek ning ka zoh tikah khin keimah program te so a kal sawsawhmi le minung khuakhannak a kalmi si lo khin Pathian program chung han amah nih a program chung then a kalpi ko ti khi keimah i ka feeling ka nun nih a pehmi hrimhrim khi si. Cucaah cun hi Pathian rian ṭuan ding han keimah nih ka rak thim hlan hmanh khin Pathian a rak ka thim ko ti hi keimah le keimah te ka hmuh ning le Pathian rian ka ṭuannak i kar ka hlannak chung a si. Keimah nih tin ka kal lai ka ti ning zong hin ka kal lonak hi tampi um a si nain keimah ka rak i timh ning nak in ṭha deuh in Pathian nih hin lam a ka hruai zungzal timi khi ka hmuh tikah khan cucu keimah pumpak in khi kan ti lai Pathian nih a ka thimnak ruang te a si ko timi te khi khi vun chim ka duhmi kha si ko. Cu te cu a zam a za lo dik na vun ka hal duhmi ah khan herh kan vun fianter ṭhan lai te. Si si a za ko a fiang ko si pumpak deuh kha si cah khan te cun Bible kan vun luh hlan deuh te ah khan nangmah pumpak te kha vai ah theih ka vun duhmi si. Cun atu a pathumnak ah khan te mah dih in hin Bible biahalnak ah khan kan vun lut lai le a dang tete te hika zawn i a hlei khun in US lei kan herh ning ah khan kan vun lut te lai. Nihin ni tiang ah hin minung kan nunnak ah hin a biapi ngai tawnmi cu kan philh khawh lomi ni timi le a har cemmi kan rak theihmi ni khi um tawn. Hi minung aho paoh nih hin kan neih ciomi khi a si tawn. Cucaah cun teh nang teh hi hi atu nihin ni tiang hi ti ko sih ti na lamthluan ah a har bikmi na philh khawh lo tiangin harnak na rak tuarmi pakhat le khi lunglawmhnak in na rak khah ni ti nei lawmh tuk ah na philh khawh lomi ni khi khi teh na kan chim kho hnga maw? Na nei maw? Ah, mah cucu ka ngei rua lo tiah ka ruah ko. Ti pakhat te na vun ti tikah khan minung kan si bantukin Pathian duh lonak deuh si rua ti kan tuah tik i kan hun i chir kan i nuamh lo caan hei ti bantuk hi cu minung kan si bantukin kan i nuamh lo ngai caan khi a um tawn ko. Cun khi Pathian duhnak a si ti kan ruah ruangah kan tha ba ko, kan i hnek ko nain a theipar te kan vun zun caan tete i kan i lawmhnak dihriamhnak tiah ka ti tawn dihriamhnak te khi cu a um pah tawn lengmang ko nain philh awk lo taktak in cu ni kha ni cu bantuk kha bantuk caan ti bantuk tu hi cu ka ngei tuk rua lo tiah ka ruah i ma cucu vei ka vun vei khawh lomi ka vun pick up kho rua lo ka ti ma cucu. Si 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 a ṭha ko a tlak pi in te. Vei ah atu na nunnak kha ka vun zoh tikah khan Joseph khi ka vun tahchunh pah i Pathian nih cun vai palen cu dream cu mang ca pek ko nain a lamthluan tu khi cu tampi a theih lomi thil te ko um sihmanhsehlaw a neh duh bik ahcun a u le zong nih khan te a u le nih ho kan that hrimhrim hlah tiah a pa hna an va nawl tikah khan khakha theih tikah kha a nuam lo i a nanmah nih nan ka hremmi le nan ka kuatmi le nan ka zuarmi si lo Bawipa nih a kuatmi si ti te kha a donghnak ni ai fian bantuk khan nangmah zong cun kum 30 tiang na vun kal hnu ah khan cun na hei chawt ṭhan tikah Bawipa lam thluan Bawipa nih sialpiakmi lamthluan lawng te si ko timi te kha na vun hmuh tikah khan te tampi kan lawm. Siseh cu a ropui ngai ngai mi si i Mirang holh cun te the difference between religious and culture timi kha si. Biaknak kan timi te biaknak kan timi le nunphung hi zeithla ei dannak si Laimi nih hin kan tuah sual maw cu si lo kan kalpi dan hi teh zeitindah kan ṭhencheu lai timi te hi teh nangmah na fian tawk in. Ah si nunphung le biaknak aa pehtlaih ning zong hi cauk ṭhaṭha a kan cawnpiaktu zong khin um i ṭhen dih awk a ṭhat lonak thil zong khi tampi um. Asinain a tawinak i kan chim si ahcun nunphung kan timi hi cu lenglei in ti ko selaw ti lenglei in nu le pa hrinsor cun khua le ram pawng le kam nunning nih hun sersiammi sining deuh khi vei nunphung kan tim deuh cu si. A sullam hrimhrim khi nun kan nunning phung ti khi si kaw pawng le kam sin i cawnmi cun fale sin zong vun roh chinmi cu fale zong nih pale sin vun i lak chinmi pawl deuh khi nunphung cu a si i a biaknak kan timi ah hin a phun tampi um lai nain biaknak zong cu cu bantukin nu le pa nih roh bantuk i kha biaknak kha bodah bata si ahcun kha bodah bata si ve nak ding ca rohnak Khrihfa kan si zong nu le pa nih rohnak khi um lai nain a bik in in the Christian sense Khrihfa mi taktak i kan zoh si ahcun biaknak kan nih nih biaknak kan timi cu kanmah pumpak le Pathian kan i pehtlaihnak khi personal relation khi si chunglei in Pathian he i pehtlaihnak khi si i biaknak kan ti ah khan cun lenglei influence nak in lenglei nunning i cawn deuhmi kalpi deuhmi kha si tiah khin aa dan deuhnak na ti ca te khan vun chim ka duhmi kha si ma kha kha khi ṭhen awk cu a ṭha lo nain aa cawh ṭhupmi um nain khati kan vun ṭhen ah khan a fiang bik hnga tiah ka ruah i biaknak taktak kan tim cu lenglei i midang nih hei ti sawsawh i midang sin i cawn i i lak sawsawhmi khi si loin kan i Khrihfa zumhnak hrimhrim ah khan cun pumpak in Pathian he kan i pehtlaihnak chung a chuakmi cawlcanghnak lungput ziaza kha a si timi kha ka han vun chim ka duhmi kha si. Cute cu a tawi tuk ma tawi tuk lo dik vun fianter duh sen ka vun zong a zuam zong ka vun i zuam pah ve lai. Mm. Za ko vei ah a herh ahcun kan vun fianter chap te lai ti i kan bia he zong khan. Cuti si ahcun how do you define Christianity te? Khrihfa nangmah nih zeitindah na kan hrilhfiah lai? Khrihfa timi hi zeitindah nai fian ning si? Makhat te kha. Oh, si a ka lawm ngai makha kha good question ngai si tiah ka ruah i. Atu ka chim bantuk khan Khrihfa timi taktak khi cu kanmah Lai holh i Khrihfa timi zong hi a voi tampi keimah zong hin ka chim ve tawn i vawleicung holh ah hin Laimi le Karen lawng nih hin Khrihfa timi fang hi fa timi fang hi Khrihfa sinak khan kan hman rua tiah ka ruah i a Greek holh zongah a Mirang holh zongah a Kawl Bible an kan lehpiak mi ti hna zong khi zoh hmanh a tam deuh nih cun Christian maw Khriyan ti bantuk kha an hman i kannih hi Laimi hi kan siangbawi te hi Mirang an si nain thawngṭha taktak kan chimtu kan lung a kan thlengtu hi Karen thawngṭha chimtu pawl an rak si tikah kan hlan in Karen cu Khrihfa kum saupi an rak si cang i mah kha Khrihfa timi kha an vun hman tikah khan atu i Khrihfa timi biafang hi kanmah holh i vung cannak khi si tiah ka ruah. Karen holh in Khrispu timi khi Lai holh in direct Khrispu timi cu Khrihfa tinak khi si kaw mah kha an vun hman tikah a si tiah an kan chimh tawnmi si i keimah nih cun Khrih mi Khrih minung Khrih ta tiah khin Khrihfa timi sullam tak hi cu a fiang rua hnga tiah ka ruah i Khrih ta i Khrih a nupi Khrih a va Khrih nih ngeihmi ti bantuk sullam khi Bible ning cun a sawh deuh ngaimi khi si. Phundang kan chim sian Khrihfa sinak kan timi cu Jesuh Khrih he Jesuh Khrih dawtnak he amah Jesuh Khrih he kan nunnak i pehtlaih bak i amah ta amah minung khi si bak kha nu le va i pehtlaihnak bantuk bak i chunzan hlan i pehtlaihnak nunnak phun kha Khrihfa sinak taktak cu si ti khi keimah nih kaa fian ding si. Cu Jesuh Khrih thawng lawnglawng in Pathian zong he hen kan i pehtlai kho i Pathian he zong hen Jesuh Khrih thawng lawnglawng in ka pa khi tinak nawl le Pathian rocotu sinak nawl zong he Jesuh Khrih kan i pehtlaih hnu lawnglawng ah khin kan ngeih khawhmi si ti khi Khrihfa kan kan sining taktak ahcun a langmi si cun zumtu hmasa hna zong khi Khrihfa ti an rak ti hna tikah khin lenglei an rak timi hna si i Jesuh Khrih ngeihmi Jesuh Khrih ta Jesuh Khrih a lomi Jesuh Khrih minung Khrih he a nun aa lomi Khrih a cawngmi Khrih minung tinak khi si kaw ma cucu thil sining cun kan i fian khi kan Khrihfa sinak taktak cu a herh timi khi keimah pumpak cun ka hmuh ning si. Zungzal nunnak, khamhnak kan timi te hna zong hi cu Jesuh Khrih thawng lawnglawng kan hmuhmi si i Pathian ro kan timi zungzal nunnak zong hi ka pa ro cu keimah nih a fapa nih cun ka co. Fapa Jesuh Khrih cu a pa ro a co zungzal nunnak ngei thih hnu thawhṭhannak zong a ngei. Asinain ka nupi kha keimah he kan i pehtlaih tikah khan kha keimah ro kha aa hrawm ve. Ka nupi nih khan ka pa i a inn kha inn si kho ve, a lo kha lo si kho ve. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in ka nupi kha ka pa he i pehtlaih hlan ah khan cun ka pa keimah he kan i pehtlaih hlan ah khan ka pa ka pa tinak nawl zong a ngei lem lo, ka pa roconak nawl zong a ngei lem lo. Cun Jesuh Khrih thawng Pathian rocotu zong kan si. Ka pa tiah thlacamnak nawl le ka pa tiah aunak nawl zong kan ngei i Pathian roconak nawl zong kan ngeih caah Khrihfa timi cu Khrih mi, Khrih ta, Khrih minung ti bak kha Khrih a lomi ti Khrih hawi, Khrih nupi, Khrih va ti tiang khi tlangpi in kan fian khawh ahcun mah kha keimah ka hmuh ning Khrihfa sinak taktak timi a muru cu si. Si, kan i lawm taktak. Makhate kha a biapi ngai rua tiah ka ruahnak a ruang cu Laimi hi a tlangpi in a thlurpi in kan kal i general ka ti lai cu. Khrihfa kan i ti viar. Sihmanhsehlaw Khrih muisam a keng lomi kha kan tam tuk tikah khan i fian kha biapi rua tiah khan ka ruah i vun pe usulaw kha biahalnak he khan Khrihfa ai timi Khrih hnuzul Khrih ta ai timi nih hin teh kan lamthluan kan nun ding phunglam kan zulh dingmi le zei ruang ah dah Khrihfa cu kan si timi teh van chim chap awk a ṭha lai maw? A ṭha ko. Lamkaltu dal kua te hna, lamkaltu dal 22 te hna, lamkaltu dal 24 te hna khin zumtu hmasa hna khi lam a zulmi the way khi kan ti lai. Laiholh zongah khin Bawipa lam a zulmi an ti hna i mah khi khi kan Lai Bible cheukhat cun phungzul an rak ti hna i mah khi khin atu i phungchim kan timi te hna zong khi a rak rami si ti an ti i lam thar bak kha zumtu hmasa hna cu an rak zul ko i a cheu nih cun bu thar an kan ti tak kan lam thar a zulmi kan si ti si i cu lam thar an ti duhmi dah si kan ti si ahcun vawlei he khan an i dang i vawlei an nun tawn ning an pawng an kam sining he khan an i dang bak ko. Cucu an nunning aa dangmi cu zei dah aa dan kan chan Jesuh Khrih nun kha an rak cawng ko. A hleikhun in Greco-Roman vawlei ah cun sal le bawi hei ti bantuk, mirum le sifak ti bantuk, Mirang holh cun social stratification ti an ti i stratification an ti i khi upper class, middle class, lower class ti bantuk khin a dawtdawt ummi chungah sal le bawi zong khi rawl ei ṭi phung si lo, cabuai khat ṭhimṭhim ah sal le bawi zong rawl ei ṭi phung si lo. Mah cucun siangpahrang le a vei pawl zong a rianṭuantu pong rawl ei ṭi phung si lo. Zeicahtiah kha thleidannak rak ummi vialte kha Jesuh Khrih nih cun a leh dih van le vawlei khupphal leh bantuk khan a leh dih i bawi nih khan sal bantukin an nung kho i cucaah cun Bawi Jesuh Khrih cawnpiaknak Mark thawngṭha dal kuanak te hna i Matthai chung zong um khi te hna khin lawki mi hna nih cun siloah zum lotu hna nih cun bawi hna nih an mi an mitṭhe le lang pawl kha lal an lal hnawh hna sihmanhsehlaw nan nih kan ti hna nan lakah khi kan ti lai upa kan ti lai maw hruaitu cung i um dingmi cu minak sal si ding kha aa tim lai ti bantuk te hna sal bantuk sal hmanh ah sal nauta bantuk a si lai ti amah pumpak an bawipa master nih khan a zultu pawl bak kha ti aa lak i an ke ṭawl hna ma cu ke ṭawl hoi hna cu sal hmanh ah khin sal nauta pawl lawng nih an tuahmi te hna khi a si i ma cu nunning bak cu an vun i nunpi tikah khan Mah kha zumtu hna nih lam an zulhmi Jesuh lam an zulhmi kha cungcuan i timh si lo, position i cuh si lo, mi tangah i dor, dawtnak i midang ca nun i hrawm rianṭuan, midang tu papek nun, mah nunnak sungh, midang nunnak ca tu kha papek ti bantuk nunnak an i nunpi tikah khan mah kha lamkaltu dal si cang ruk ah khin cun hi hna nih hin khua kip an hnawhnak chuahtertu an si tiah kan Lai Bible a timi khi Mirang Bible ah cun a tak ah cun van le vawlei khupthal lettu an si ti bakin a ti i cu nunning nih cun cu sining nih cun cu Jesuh Khrih lam nih cun van le vawlei khupthal a rak leh ti hi kan hmuh khawhmi si. Cucu Khrihfa kan sinak kan zulh ding lam han pi ngaingai tiah ka ruah i nihin kan Khrihfabu zong ah hin Khrihfabu lak han cu Bawi Jesuh Khrih nih a rak zulhmi le zumtu hmasa hna an rak zulhmi lam a kan cawnpiakmi lam kan zulh ahcun cu nih cun tampi zum lotu tiang khi khi tanleih nih thir a dawh bantuk hin a dawh hna lai i van le vawlei khupthal an rak lehnak hriam a si ma kha mah nunnak sungh i midang nunnak tu kha papek khi khi midang ca tuah nun timi te hna nun kha mah cu cu Khrihfa hmasa hna an rak nun ning bak kha a si. Cucu nihin kan chan zong biapi ngai tiah ka ruah. Khrihfabu chungah position i cuh te hna, mah lei hoih i khuaruah le mah zawn ruahnak lungput te hna, mah cucun atu kan chim sian general secretary i cuh te hna, senior pastor i cuh te hna, Khrihfa upa a kai i a ṭum e timi te hna kan chimmi kan bia le kan holh le kan khuah ning hrimhrim khi mah cu zumtu hmasa hna le Bawi Jesuh Khrih minung hna nih an rak zulhmi lam he cun kan cuai chunh lengmang kha a hau ngai tiah ka ruah. Cu sau nawn te ka siaherhmi maw mah cucu Biakam Thar zumtu hmasa hna le Khrihfa nun taktak cu a si ti khin keimah cun ka ruahmi si. A ṭha tuk, ṭha tuk. Si, kha kha a biapi ngai. I nang cu Biakam Thar in PhD kha a lami na van si caah khan te. I atu ah khin Biakam Hlun khi kawh kan lakmi a tam ngai. Cun Biakam Hlun loin Biakam Thar ai ṭial kho lo. Biakam Thar zong cu a zeimawzat cu amah Jesuh Khrih zong nih siseh, a zultu pawl zong nih si hna seh, Cathiang chung an va lak kan ti tikah Biakam Hlun chung an va lakmi si tikah khan te. I moral law te hna te, nawl Jesuh Khrih nih a lim cang a timi a donghter cang a timi pawl zong nih nawlbia kha moral law te hna kha hlonh khawh hlonh lo awk kha a ṭha lomi thil a tam tuk caah khan hi biakam hlun le biakam thar hi teh zeidah ai dannak cun biakam thar nih ai tinh bikmi hi zei bantuk hi dah a si i zeitindah biakam hlun le biakam thar te hi te kan cawh mi le kan thleidan khawh lomi hi ti bia kan elnak hi hi pawl dah biakam thar nih ai tinh bikmi le a kan phurhmi hi si timi te chim awk ṭha la maw? Okay, a tawite khan chim a vun hauh tikah khan si ka lawm ngai i khakha cacang pahnih te khan ka vun fianter ko lai i pakhatnak cu Matthai thawngṭha dal 22 caang 30 le caang si caang 30 le caang riat ah khan Bawi Jesuh Khrih kha phungbia cawnpiaktu pawl scribe pawl nih khan bia an rak hal kha kan hmuhmi si. An rak hal nawlbia ah khan zeidah biapi bik ti bak khan an rak hal i Biakam Hlun i an rak i cawnpiakmi nawlbia vialte le a muru le a sining zeidah a si ti kha Bawi Jesuh Khrih an rak hal tikah khan catlang pahnih khan a fianter ko. Mah cucu catlang pahnih tein formula bantukin a hmanmi cu dawtnak kha si ko. Bawipa na Pathian kha na lungthin dihlak, ruahnak dihlak, nunnak dihlak na dawt lai timi le pahnihnak ah na innpa zong kha nangmah naa dawt bantuk na dawt lai timi kha si. I Biakam Hlun ah phung an rak zulhmi cu anmah thluachuah hmuhnak ruah ah maw asiloah anmah thangṭhat hmuhnak ruah ah maw asiloah anmah ngandamnak ruah ah maw pakhatkhat ruah ah maw phung kha an rak zul. Sihmanhsehlaw Biakam Thar ahcun dawtnak in dawtnak in kar kan hlang, dawtnak nih a kan hruai i mah cucu dawtnak in a kalmi le phung nawl in a kalmi ti khin kan ṭhen ah ṭha ko lai tiah ka ruah. I cuti kan ti tikah dawtnak kan nun cang tuk phung zulh cu a hau maw hau lo? A hau e. Zei ah dah a hau kan ti si ahcun kha minu mipa pakhat kan va dawtmi hna ca i a ṭhami phung kha cu dawtnak a tlinh deuh. Cucu Rom cakuat dal 13 caang riat in caang hra khin a fiang bik tiah ka ruah. I Paul nih a cawnpiaknak ah khin a si. Hitin Khrihfam cu kan nun awk si ti a cawnpiak i a chimmi cu Rom cakuat dal 13 caang riat in caang hra khin love is the fulfillment of the commandments a ti. I nawlbia nih cun cu tuah hlah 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 timi no no timi maw fawinak chim don't don't timi kha a chim i a taktak ahcun don't timi biafang hi moral standard a niam ngaimi ngakchia ca i hmanmi biafang deuh an si maw? Kan fale khi kha tawng hlah, cuka cun kal hlah, hlah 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 kan timi hna khi a niam ngaimi ngakchia cawnpiaknak a si. Asinain Paul nih cun cucun nu mi, mi cungah va sual hlah, mi thil va fir hlah, lai va nawng hlah tiah a ti. Asinain cu nawlbia cu Bawi Jesuh Khrih dawtnak phung ah hin a tling ko. Zeicahtiah mi nu hi pa pakhat nih innpa kha na dawt hmasa ahcun zeitindah a nupi cu na sualpi lai, a ngaihchia lai ti cu pei na phang lai i na dawtnak ruangah cun na sualpi ti lai lo cu. Mipa kha va that hlah lai, va nawng hlah ti cu zeihmanh cawnpiak len a hau lo. Na dawtmi pa cu na that bal lai lo maw? Cun mi thil va fir hlah ti kha na dawt ve mi pa nih in pa na pawng kam minung kha nangmah na dawt bantuk na dawt ahcun keimah miak ning la thil va fir ning ti tung cun nawlbia tling tein zulh cu dawt hi a si tiah kan Lai Baibal cun ti love is the fulfillment commandment tiah ti. Cucaah cun biakam hlun nih a rak i tinhmi zong kha dawtnak a si ve ko nain a tlangpi in biakam hlun nih Jesuh nih fiang tein dawtnak in reveal a phuan hlan an rak fiang lo i kha ti an rak zulhmi kha Bawi Jesuh Khrih tling tein dawtnak timi a langhtermi zei kan tuah poah hin dawtnak in tuah dingmi kha biakam thar nih a kan cawnpiakmi cu si ti kha si i dawtnak a hram a bunhmi tuahsernak phungzulhnak tuahsernak kha a bik in biakam thar nih a kan cawnpiakmi si ti kha a tawi khawh chung in te ka vun in hrilhfiah khawhmi le ka vun in leh khawhmi siseh law tampi ka lawm. Tlin lo si le hal dong vun ka hal chap te ko law. Si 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 a tling ko. E a hrampi a zei ka ti lai a tuam mawi tu cu dawtnak kha si ko biakam thar nih a chim bikmi cu. Si si si. A ṭha tuk. Siseh hi vei atu Genesis chungah khan vun kal sila te sia biapi tuk cahin Genesis dal khat in dal ruk tiang khi te cun a cheu cun dal riat tiang kha mit tiah khan ti cu zong cu timi te zong kha te vun fianh te law a thei lomi le a lomi kan tampi lai caah khan a si tak lo kha biakam hlun chung sihmanhsehlaw zeitindah nangmah nih na hmuh ning si? Oh, okay, okay. Uh, mah khakha biahalnak cu uh, tawite vun leh ding ahcun a har ngaimi pakhat a si i mah khakha mittim biafang kha kanmah holh si hlah kaw zeitin in dah kan hrilhfiah tin dah kan i fian ti khi a biapi ngaingai hnga i phuahcop tuanbia sawsawh i uh, kan ruah a si ahcun cu bantuk cun a si awk a si hnga lo tiah ka ruah. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Pathian bak nih khan aw bantuk an auh i biafang pakhat hnu pakhat bak khan a ṭialter ti bantuk zong khin kan ruah lo khi a herh chih hnga ti khi ka ruah i a bik in Genesis dal khat in dal hlei khat tiang khi mu a bik cun dal khat dal hlei khat tiang khi tuanbia timi history bantuk ngangai vun lak awk a ṭhat lonak tampi um e ti kha Bible thiam pawl nih an chimmi kha si. I tahchunhnak kan chim si ahcun sernak tuanbia te hna khi kei kha Biakam Hlun specialist ka si ve lo i khi keimah nih ka hei hmuh khawh tawk le ka hei lak khawh tawk ah sernak tuanbia te hna khi hlan lio i khi Babylonian pawl kan ti lai cu hlanlio Chaldean miphun pawl i an sernak tuanbia Enuma Elish ti bantuk hna he aa naih ngainak le aa lawh ngainak tete khi an um. Sihmanhsehlaw lunglung lian an i khat dih i cu tuanbia cu tahchun ah Moses nih aa cawn cun a ṭial ti bantuk khan ti awk khi a rak ṭha hlei lo. I kha chan a rak ummi bia le holh le tuanbia tete kha zeimawzet a lak hmanh khi va la sehlaw a bik in makha kha a lak duhmi si lo i annih an sernak tuanbia kannih kan sernak tuanbia kha aa khat lo an zumhmi Pathian le kan zumh Pathian zong kha aa khat lo i a bik cun Pathian cu sertu a si zeizong vialte hi Pathian kut i a chuakmi lawng te an si Pathian Pathian kut nih lawng te an si ti kha a kan cawnpiak ṭhiamṭhiam i si ko caah khan buai awk um lo tiah ka ruah i zei khom pek hmanh sia kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih Adam le Evi kha minu mipa hmasa bik Adam le Evi ti bantuk khan ṭha tein tuanbia bantuk khan a lak. Cun Paul zong nih Korin 15 ti hna zongah khan Adam te hna tuanbia kha ṭha tein an lak ko tikah mah kha kannih nih kan buai awk kha a si lem lo tiah ka ruah i a bik in Bible cu Pathian thawchuah hnawhmi khi kan nunnak hnga ding caah a biapi bikmi kan supreme nawl ngeitu aa palh kho lomi a si ti kha kan zumh ko tikah khan kha bantuk ah khan cun kan buai awk a si lem lo tiah ka ruah i amah belte cu zei bantuk an ṭial poah han tahchunhnak ah Leviticus phung te hna kan zoh tikah khin khakha vei kha cu um rih ko seh khakha lio i sernak tuanbia kha cu um rih ko seh law Leviticus phung te hna a dangdang zong kan zoh tikah zeitindah Hammurabi phung he pehtlaihnak an rak ngeih an pawng an kam phung le lam he tindah pehtlaihnak an rak ngeih cucu Israel mi Pathian nih zeitindah nung hna seh ti a duh timi kha tampi pehtlaihnak an rak ngeihmi tu khi cu a al awk a ṭha ru lo te khi ka ruah keimah ka ruah ning si cucu na ka hal duhmi kaan tlinh kho ma tlinh kho lo dik. Si a si ko. A biapimi cu Baibal ca kha kanmah Khrihfa nih cun kan i tlaih bakmi si. Amah pawl zong nih Timote sin ca kuat ah khan te Cathiang hi te a pelhmi cawnpiaknak te hna mu elnak caah Pathian nih thaw chuah hnawh viarmi a si timi caah khan a bik in sernak te hna cu te Moses ṭialmi si timi kha kan zumhmi si tikah khan mit ti bantuk te hna a vun um tikah khan mah te kha biahalnak a si caah khan te a hlei khun in kha bantuk cu ṭhangthar mino deuh nih hin an buaimi si. Cucaah cun ka van in halnak a si. A fiang ngai ko. E ka lawm tuk. Cun te i biakam hlun zong ah siseh, biakam thar zong ah siseh, the last days timi a hman zei hi dah nangmah nih ti minung a cheukhat nih kan nunnak hi the last day si ko hei ti bantuk a cheukhat nih Daniel ta hna kha cu ti Jesuh Khrih a thawh ṭhan lai nak hei ti bantuk cun Jesuh a chimmi the last day timi cu Jesuh Khrih nih Thiang Thlarau a van kan bungh lai nai hei ti bantuk a phun hrilhfiah um tikah khan te nangmah nih biakam hlun i the last day timi le biakam thar i the last day ni donghnak ni hna timi kha zeitindah kan hrilhfiah ning si lai? Okay, okay. Si biakam hlun i tahchunhnak ah Joel te pawl nih an rak chimmi kha biakam thar i zumtu hna le Thiang Thlarau pek a hung si tikah a tlinnak tete zong kha um ve lai i a tampi biakam hlun nih a rak chimmi kha biakam thar ah a tlingmi zong um ve lai nain biakam thar nih ni hmanung bik ah tiah a timi a bik in khi the day of the Lord hei ti ko silo mu fiang lo Bawipa ni Bawipa ni ni hmanung Bawipa ni timi hi cu a bik in kan Bawipa Jesuh Khrih a rat ṭhan i zeizong vialte kha a thar in thlen a sinak phone a kan chim si ahcun donghnak ni ni donghnak ni thil hlun vialte kha an lo thil thar aa thawknak Bawi Jesuh Khrih rat ṭhannak in zeizong vialte final consummation te Mirang nih an ti i a donghnak bik zeizong vialte a tling lomi vialte kha tlinnak in thlen i a ṭha lomi vialte kha a ṭhan thlenmi kha kha ni hmanung bik timi khi kha si tin keimah nih cun ka pom ning si ma cu belte cu na vun ka hal duhmi a si ma si lo ti kha ve a kau ngai ti ka vun hal duhmi si lo su ahcun vun ka hal ṭhan ko lam cun keimah ka fian ning si. Oh, sik oh a bik in te ne donghnak timi hi biakam hlun zong an i donghnak ti kha kan hmu. Cun biakam thar zong an i donghnak ti kha kan hmu. Biakam thar hoi hna ah khin cun te donghnak biaceih ni hei ti bantuk ka van point out mi cu si ko. Si ko ma kha kha Bible nih a chim ning khan a donghnak ni taktak final consummation cu Bawi Jesuh Khrih a rat ṭhan tik i zeizong vialte a thar in thlen a sinak biaceihnak hnu in mu van thar le vawlei thar aa thawk lainak kha a bik cun a si ko tin keimah nih ka hmuh ning si. Cucu Khrihfa kan zumhnak zong ah chan khat hnu chan khat a dotdot Khrihfa mi pawl nih creed an rak tuahmi tete zong ah khan mah kha a bik in kan zumhnak hrampi si ko. Cun a hleikhun Baptist kan zumhnak zong mah kha kan confession te hna zong ah um bakmi kha si ko ti kha keimah ka hmuh ning si. Ka lawm. Mah kha te kha vun pe ta ko ning le te Jesuh Khrih nih a zultu pawl kha mi fapa hi pa sunparnak in ka rak kir ṭhan tikah hi nanmah lakah hin a thi lo dingmi nan um timi cacang kan vun hmuh tikah khate kha palte a vun ka tuai deuh caah khan mah khate khate. Si mah kha kha an kan hal tawnmi si i mah kha kha Mirang holh cun pericope ti an ti mah kha hrilhfiah har ngaimi ti an ti ciomi si. I scholar pawl zong nih hin pali panga a phi khi an chuah mi sangak cio an ka hal lengmang i chela hin cun keimah nih cu si tiah kan ti hna hna hin nanmah tin rel u tiah ka ti tawn hna hrilhfiah khi a kuat in ka kuat tawn hna i anmah te khin an vun i rel tawn sak chi pawl hna kai chim duhmi cu i a tlangpi in mah khi khi voi hnih bantuk ah a lang i Mirang holh cun this generation will not pass ti bantuk khi a hman i ti i hrilhfiah tampi um i pakhatnak bik i a hmanmi vei chung ta kha kan vun zoh ta hmet lai mu i Bible ca vun vei lo khan tlawmpal te kha bantuk kha Bible ca chung si caah khan um, Nangmah nih na kan rel piak maw keimah nih na ka rel hnga? Kei hi Bible caang vun zoh pah ning law. Na kan rel piak ah khan a fiang deuh hnga maw ka ti si. Luka thawngṭha sorry Mark thawngṭha kha va chim hmasa ko seh. Matthai thawngṭha dal 16 caang 20 le caang 8 ah khan cun Luk pakua 20 le si ti ani lak kan rel ahcun a har deuh men lai tiah ka ruah i ti. Matthai kha kan rel. Eh Matthai 16 28 kha van kan rel piak la zaangfah tein. Matthai 16 28 te. Hihi philh hlah u, mi fapa cu siangpahrang bantukin ka rat nan, nan hmuh hlan cu a thi lo dingmi hika ah hin nan um, tiah a ti hna. Okay, okay. Mirang Bible ning zong in there are some standing here who will not taste death an ti ti. Mah kha Bible hrilhfiah harmi si cah khan mah hihi Biakam Thar hngalhar pakhat a si. Hmailei ah hrilhfiah zongah ṭialter a hau men lai tiah ka ruah i a pakhatnak cu mah kha a tang bak ah khan vun zoh law Bawi Jesuh Khrih muihmai thlennak kha kan hmuh i Bawi Jesuh Khrih muihmai thlennak kha kan hmuh. A cheukhat nih cun mah hihi Bawi Jesuh Khrih muihmai thlennak kha zultu dihlak nih an hmu lo i maw? Mah kha a hmutu zultu minung pathum lawng kha a chim duhmi a si ti hi a contact nih a langhtermi si tiah an ti. A vun i peh colh bak kha mi si kun hmai thlennak kha mu. Khan um. Cun pahnihnak ah a thawh ṭhan lainak kong a si tiah a chimmi zong an um. Cun a pathumnak ah Pentecost ni thlarau a rat lainak zong a chim a si tiah a chimmi an um. Cun thawngṭha kha early chat ah hmun tampi ah khi kan ti lai chim a si hlan ah a nung rih dingmi nan um hih ti zong a chim duhmi a si lai ti khan um. Cun a cheukhat nih Jerusalem rawhnak AD 70 i Titus nih Jerusalem a hrawh an biakinn vialte a hrawh dihnak kha a si lai ti khi an um i cucu a cheukhat nih cun Bawi Jesuh Khrih sunparnak a rat cu si hlei ṭung lo a timi kha an um ve ṭhiamṭhiam. I khi a tlangpi in mah kha dihlak ah khan vun ti tikah khi sunparnak hi a ratnak pakhatnak i kan tu kan chimmi sunparnak in khi muihmai thlennak Bawi Jesuh Khrih muihmai thlennak i zultu pathum nih sunparnak in khi a ra kha mu sunparnak an i thuamhnak kha a zultu lawng nih an hmuhnak khi a si kho tiah timi an um. Cun pahnihnak ah cun hmun zakip ah thawngṭha hmun tampi ah thawngṭha phuan a si hmasa lai. Cu tiang cu a nung rihmi an um ti kha si. Tahchunhnak ah zultu cheukhat ah Johan ti hna caan saupi a nungmi hna kha lio an vawlei cu vawlei cung hmun zakip an rak timi cu Europe um lo America zong a rak um rih lo hei ti ko si lo ti hmun tampi ah thawngṭha karh a si tiang a nung rihmi an umnak zong kha a si kho tiah timi an um. Cun scholar cheu nih cun ah mi hi thawngṭha cauk ah hin Jesuh Khrih a chimmi zong hi a hnu ah thawngṭha ṭialtu hna an vun ṭial tikah hin Bawi Jesuh Khrih nih a rak chim ko dakaw an ti tik anmah zumhnak an vun chimmi zong aa tel tikah zumtu hmasa hna cun Jesuh Khrih hi tuan te a ra lai ti an rak zumh ko ti hi Biakam Thar a thiammi tampi nih an chim. I cucu sian zultu pawl cu an rak i palh ma si kun ti zong khi ti khawh si i tahchuan Korin chung te hna khin kan theih bantuk Maranatha Bawipa ra cang ko ti te hna mu an temtuar le Bawipa tuan a ra ko cang lai ti an ti tikah hin makha kha thihnak Bawi Jesuh Khrih rat ṭhannak funak second coming hrimhrim a sawhmi si ko tinak zong khi mi hi Biakam Thar hrilhfiah a har ngaimi si i hi theng te a si ko tiah Biakam Thar scholar ka relmi zong ah hin a ti khomi hi an tlawm ngaite i mah cucu na vun halmi kha a ṭha ngaimi hrilhfiah zong a har ngaimi a si. Siseh kai lawm tuk. Biakam Thar kha Biakam Thar deuh ah khan vun kal si law. Hika zawn i lamkaltu 21 26 chung te i te i biahalnak te hi Paul hi zei ka ti lai Jesuh Khrih hnuzul cu si i amah bak nih he tiah Judai Judaism pawl zong si hna seh amah Judaizer pawl mu lam khi kanmah thawngṭha dah ti lo i ti Jesuh Khrih zong nan zumh a hau cun nawlbia zong nan nan zulh a hau ṭhiamṭhiam ti cawnpiaktu zong kha amah nih fak ngai in te min chia zong khan a ukmi hna si tikah khan amah Paul lila he le tutan ah hin zei kan ti lai lamkaltu 21 26 chung i a cangmi te hi te hi hi biahalnak tam ngai si caah hin zeitindah na kan hrilhfiah ning si lai? Na vun ka rel piak ta kho hnga maw kei he vei ko in zoh ve. Lamkaltu 21 26. Cucaah Paul nih khan mi kha a kalpi hna i a thaizing ah i thianhnak phungphai kha a tuahpi hna. Cun biakinn chungah khan a va lut i an i thianhnak caan a dongh tiang ah ni zeizat dah a si lai i cu a dongh tikah an caah raithawinak tuah a herh cio lainak kong kha tlangbawi cu a va chimh ti si. Mm, mm, mm. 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 Mah khakha zeidah thianhnak phung cu si ti kha na hal duhmi si maw? Eh, Leviticus chungah kan cawnmi thianhnak phungphai cu raithawinak deuh kha si ko i. Caah raithawinak vialte a dongh cang hnu ah hin zei ruang ah dah Paul hi Jerusalem temple ah khan a va kal i thianhnak phungphai kha a va tuah ve timi te kha ti si ko. Okay. Hi kan hrilhfiah direct in te bantuk pawl kha cu ruahnak i chim awk kha ṭha mi khan si sai lo te. A bik in hika a chimmi cu khakha Judah mi sinah khan si ko mu. I a bik in kha Judah mi hna nih Paul an cohlan khawhnak hnga ding ca le Paul thawngṭha chimmi zong kha an ngaih khawhnak hnga ding caah khan Paul nih maka phung kha tuahmi si ti kha hika han vun chimmi si. I kha fawinak chim Paul nih hin a thawngṭha khin a chim tawn. Judah mi hna ka lak khawhnak hnga ding caah cun Judah mi bantukin ka um. Gentile mi hna ka lak khawhnak ding Gentile mi bantukin ka um ti ti tikah hin Jesuh Khrih thawngṭha an theih khawhnak hnga ding caah khan cun a fawinak bik ka chim si ahcun anmah nih an cohlan khawhnak lam kha Paul nih khan a rak kawlnak kha a si. Khati Paul nih Zilam yong pe a tuah hmasa tikah khan kha rul khi Jerusalem leader hruaitu pawl le biaknak he aa then lomi an si kha narzet vau tiang a tuahmi an si ti si mah kha bantuk pawl an sining kha va hrawm i kha chung khan anmah nunphung lila kha lak i thiannak kong a cawnpiak hna tikah khan tampi anmah zong an fiang kho ti an timi si caah cun Paul cu khi kan ti lai lamkaltu le hlei thumnak zong ah khin khi Judah mi hna kha an thawngṭha le an phungbia kong kha a fianh khawh hna caah phungchim i thawng chin am tampi thlen khawh hna ti a tinak kha si. A bikin ka chim si ahcun khakha Judah mi upa pawl an lungfian khawhnak anmah sin i thawngṭha an cohlan khawhnak ding ca lam aa onnak si ti kha tam deuh nih an zumhmi si ko he ka hin. Mm. Ka lawm ka lawm. Si si si. Si mi te he biahalnak a tam ngaimi te. Muslim le Khrihfa debate zong an hman pah mi si tikah khan te. Kam thar in ṭha tein PhD tiang a cawng mi si tikah khan zeitin an cawn ve hnga ti kha si. Vei te te bia tete a chuak tawnmi cu James timi kan Bible cai te Biakam Thar in James timi hi hihi Jesuh Khrih a nau ma si cu si lo ah in inside circle ka ti lai cu te Jesuh cu James, John le Peter mi hi pathum John a naupa James ma si cu si lo ah Jesuh Khrih a naupa James dah si timi te teh. Jesuh Khrih unau bak si amah chung zong khan um ko. I James kha cu tuan te ah Peter nih sorry Herod nih ti ko si te a lu cang tuan te a thimi martar hmasa pawl kha si. Hika cu ṭialtu Bawi Jesuh Khrih unau kha si. Oh. Kha hi pehtlai in vun in hal lo ning law. A cheukhat nih hi lakhruak an hei lak ning law. James le Hebrew khi ṭial ṭimi a si ti kha an ṭial ai khat timi a si caah khan khate ṭialnak kong ah khan James le Hebrew khi ti an ṭial kum ai khat ti si. Mah cucu vei ah si kan Bible ca le hrilhfiah le minung scholar pawl an chimmi pakhat pakhat in khat tawn lo mu. I kei ka hmuh ning ahcun mati cun ka hmu lem lo i hrilhfiah tete kan zoh tik zongah hin James cakuat ti an ṭialnak a ruang bik khi a cheukhat cu Paul cawnpiaknak nih hin a hrawh pah hna ti an ti. Paul cu missionary si ve tikah ani Jesuh Khrih thawngṭha an theih khawhnak ding caah tampi a phuan tikah zumhnak kong lawngte a phuan tikah Khrihfabu chungah khan kha bantuk zumhnak lawng ti tuahsernak a lang lomi hna ruangah khan tam deuh cu a ṭialmi si i asinain Hebrew cakuat cu an contract kha aa dang. Hebrew ti le cang ka khin Judah mi hna Khrihfa mi hna sakuatmi si cu Judah mi hna a si tung Khrihfa simi hna kha hremnak le dangdang ruangah Khrihfa zumhnak kha kirtak i phone ah ka chim siah cun cun lepsing an ti i kirtak i tlautak i Judah biaknak hna kan lut lai mu ti bantuk an lung a tuai hna lio caan ah ṭialmi a si. Cucaah cun a contract hrim khi a dang ngai. I tuahsernak khi James nih cun fakpi in a hler i Hebrew nih cun zumhnak kong a bik in Jesuh Khrih zumhnak biapitnak kong Biakam Hlun Melkhizedek nakin Bawi Jesuh Khrih tlangbawi ngan deuh sinak profet pawl nakin Jesuh Khrih a ngan deuhnak Moses cu nawlbia vei thilrit khinhtu nawlbia petu Jesuh Khrih cu nawlbia tlintertu sinak ti bantuk khin Biakam Thar Jesuh Khrih thawngṭha hi Biakam Hlun nawlbia le an zulh tawn ning nakin zeitluk in a biapit deuh hi nan kaltak si ahcun ṭihnung hi aw ti i tinak a si ca khan khai chim duhmi cu an contract zong kha aa dan caah a si lo ka ti duhnak cu a si lo nain ṭial ṭi an si tiang a caan te hna tu kha cu a naih zong a vai naih ko nain an ṭial duhnak contract le dangdang kha cu aa dang ngai tiah kei cun ka ruah. An chim ka theih ve lo ca mu. Okay, ka lawm. Kai lawm, kai lawm. Oh, James kha vun kir ṭhan lai ka hin kha a hong kai ca khan ai thuat sual lai ti phang i ka hin Salai Mangmang nih a halmi cu ti Pathian laksawng phunkhat a simi an nawn ṭhang ka ti lai cu ti. Theih lo hi zei kan ti lai kan na pumh fatin te hman he zeitindah a ruah ti si nangmah ruahnak si hi hi pumpak ruahnak. Oh, oh, oh. Holh theih lo hi cu Thiang Thlarau rianṭuannak si kaw, Thiang Thlarau rianṭuannak hi minung nih kan limit khawhmi si lo i mu. Minung kan hngalhnak pinlei Pathian nih a herh ning in rian a ṭuannak khi si. Cucu Thiang Thlarau rianṭuannak cu minung nih limit kan tuah khawhmi si lo caah kan hngal kho lo, a um um lo, cu bantuk cu a si tinak khi si lo. I a bik in Paul belte nih cun public ah mah bantuk holh theih lo hman cu tha pe lo tim cu Korin cu 12 in 14 tiang kan rel ahcun a fiang ko. Cucaah holh theih lo kan holhmi cu mi zong nih san an theih ṭung san a tlai ti kha si i pumpak in Pathian he kan hun chawn i saupi Pathian he meditation kan ngeih hnu ah minung holh in tlin khawh lomi minung holh nih chim khawh lomi lawmhnak a hung chuakmi holh khi a si si dawh a va si khakha tu kha si hi ti pumhnak ei holh theih lo ka ngei ti phun i pumhnak phun i hman ding phun cu a si lo ti kha Paul zong nih khin a chimmi kha si. Cucu Bible ca cherhchan te kha si ko ca mu. I pumhnak i va hman ding le pumhnak i khi holh theih lo ka ngei hi thlarau song ka ngei va ti phun khi si lo khin kha bantuk khi pumpak i Pathian he pehtlaihnak le a thuk tukmi lawmhnak le Pathian he pehtlaih chung minung holh nih a tlinh khawh lomi chung a va chuakmi tu phun deuh khi si dawh a si khakha pumhnak phun i hman tuk ding ahcun Bible cawnpiaknak cu hei cun aa hlat deuh rua tiah ka ruah ka lawm. A ṭha tuk. E kha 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 Salai Mangmang zong kha na biahalnak kha an khen ngai ko lai tin ka hmu i na halmi cung zong khan kan vun i lawm. E ka hin Victor Aung Thu Lin nih a halmi cu ti American New Testament scholar a simi Bert D. Ed, Edmund. Edmund cauk Misquoting Jesus timi kha an chim kho seh law kan i lawm tuk ko hnga a ti. Singai scholarly ngai khi si. A tlau bantuk in zeitindah a hmuh ning si ti si ko he a tlau ti bantuk kha an ti. Oh, a si khi kanmah zong nih kan rak rel lengmang mi si te. Keimah nih cachimhnak zong ah hin ka hman ngaimi pakhat a si. I amah tu cu a zumhnak bak a kaltakmi pa a si. I Khrihfa si lo kaltakmi si. Tu Chicago keimah ka umnak Chicago zong khin tu tiang kha keimah he Chicago vai ah khin biblical khi khi journal ah khin member ka si ve. Mah zong ah khin amah he chairman tiang rak ṭuanmi si. Rak vai ngaimi khi a si. Asinain phone ah ka chim sa donghnak ahcun khi a zumhnak kaltak ti ko si lo ti zumhnak kaltakmi kha si i asinain a zumhnak a kaltak ruang khan a catialmi kha pakhat hmanh cherhchan a tlak lo ti cun kan ti awk si lo tiah ka ruah. I tahchunhnak ah zumtu hmasa hna nih zeitindah chikkhat te ah vawlei hi khi hmunphiah bantukin khi an phiah dih i an ṭol khawh dih ti bantuk te hna a ṭialmi cauk pawl cu zum lo tu i a va ṭial ruang hmanh ah khan zumh deuh lei ding khi si tiah ka ruah. Khrihfa a si lomi nih Khrihfa kong kha ti i a va research a va tuah i a va veimi si te khan anih hi khi thuk ngai in biblical ah a lutmi a si i a catialmi cu khi history lung i fiannak phone ah ka chim biakam thar vawlei le nunphung le thil sining zumhning theihnak kong ah cun a biapi ngai ko tiah ka ruah. Asinain zumhnak ngai kong tuah khan cun va i cherhchan tuk ding cu a si lo tiah ka ruah. Cah tiah zumhnak a kaltakmi pa cu zumhnak a va cawn ding le cherhchan tuk ding cu si lo nain mi zei paoh bodah bata pa sin zong in knowledge cu kan cawng kho ko cu a silama khati lu lei khan kan i fian ah ṭha deuh hnga tiah ka ruah. Ka hal duhmi tling ma tling lo dik ka lawm. Si si si. Ah kan i lawm tuk ah Victor Aung Thu Lin zong ah ca na rak rel timi kha lang i ah na cung kan i lawm. E a fiang ko lai dah ka ti. E si e ah vei zei kan ti lai. Muhammad Gandhi zong cu hika zawn i American i leadership lei ah khi ti top a simi pawl zong nih khan te zumtu pek zum lo tu pek pastor pek tar lo pek nih khan ko an lak pengmi kha Muhammad Gandhi si ko i a biapi mi cu zei kan ti lai an thinlung put le an hmuhmi kha kha biatam research an tuah cang ahcun kanmah zumtu nak hmanh in tam deuh an hmu lai cu mu. E mah kha si ko ta khan a ṭha tuk. E biakam biakam thar i James a khan vun kir ṭhan selaw sia. James kha zei ka ti lai atu ah khin Paul mi grace he khin tlawmpal te a van deuhmi lawh tikah khi khi atu i cawnpiaknak pakhat ka ngeih tawnmi cu Judaizer timi le Judaism timi le Judaizer timi khi ai dang in ka theih. Judaism timi cu nawlbia hlun a zulmi te. Judaizer timi pawl cu cu Khrihfa a si ṭung i Judah phung a zulmi ti kha saya pakhat nih a kan cawnpiakmi ka theih tikah khan James hi teh Judaizer cu ma a si hnga zeicaah ti cun anih khi zulhnak lei ah nawlbia zulhnak lei le thil ṭha tuahnak lei tuahnak hi te ko si te doing a focus deuhmi a lawh tikah khi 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 zeitin dah nan cawn ning si Paul cawnpiaknak he ai kalh mi um el maw? Khi Paul nih khin Peter cakuat chung zong ah khin maw Peter cakuat chung zong ah khin kan unau pa Paul cawnpiaknak Pathian nih a pekmi a si. Sihmanhsehlaw kha Paul cawnpiaknak ruangah kan tlau lo ding le ningcang lo kan kal lo ding kha biapi timi khi Peter cakuat pakhatnak dal thumnak ah khin a cawnpiaknak kha kan hmuh lai. I khi bantuk khin Paul hi Pathian a vun thuam i Judah biaknak chungin Khrihfa Jesuh Khrih zultu mi tampi a hruaitu le missionary thawngṭha chimtu taktak a si. Pastor ṭuannak zong cu um ko nain a bik in anih aa ruahchanmi cu a duh bikmi cu Jesuh Khrih thawngṭha kha a karh khawh chung karh seh Pathian velngeihnak kong kha karh seh ti bak kha a thihpi a nunpimi si. Kha velngeihnak kong a chim tikah khan Khrihfa tlawmpal te caan a hung kal tikah Khrihfa nih khan mah kha a fawinak cun misunderstanding ka ti lai maw an i lak tawn tikah khan tuahsernak a herh ṭung lo zeihmanh tuahsernak nih khamhnak kan pek ṭung lo ti i khi kan ti lai ningcang lo kalnak kha um deuh ti cu Peter ko cung ah khin fiang tein kan hmuh khawhmi si i mah ca cun vei nih vei nih a chimmi hi James nih a chimmi zong cu bantuk cu si Judaiza zong a si lo James cu Khrihfa bak a si Khrihfa hin ahcun Bawi Jesuh Khrih unau si kan ti kha Bible thiam tampi nih an timi cu James hrimhrim Khrihfa a simi nih hin Jesuh Khrih a thawh ṭhannak le Jesuh Khrih Messiah a sinak hi zumh lo awk ṭhalo in a tuah an ti. Unau cia bak a hmuh lengmang mi pa nih khan thihnak a tho ṭhan an timi lihbia kha i dirpi awk a ṭha lo. I Jesuh Khrih rak nun lio hin ahcun unau hmenh nih khan fawinak ka chim si ahcun khi kan ti a hrut cang an rak ti an rak zumh lonak kha tampi um sihmanhsehlaw Jesuh Khrih thihnak thawhṭhannak witness a si a donghnak ahcun Jerusalem Council hruaitu tiang fawinak general secretary bantuk si kan ti lai cu kha kha khan kha missionary pa nih a chimmi lawng kha si loin kan pial sualnak hnga lo kan zumhnak cu kan tuahsernak dawh langhter a hau hi tiin Paul cawnpiaknak hi compliment a tuahpiak ti khin ka ruah kei cu al ti si lo khin Paul nih a cawnpiak mi Jesuh Khrih zumhnak kong a si cu kan zumhnak cu tuahsernak i kan langhter ding dawh a biapi cu timi pakhat le pakhat tu khi kei cu an i bawm ti tu khin ka ruah i cucu ti lei kan fian ah khin a ṭha ruang hnga tiah ka ruah i Judaiza lung a si lo Khrihfa bak a si Khrihfa hmanh cun hruaitu hruaitu ṭha Pathian sal ṭha khi Pathian nih hruaitu zumtu hmasa mi mah vialte chung a fawinak a chim si ahcun CBC cu kan GS bantuk pi khi do si cu i Khrihfabu chung zong an theih ding a herh peng mi cu Paul hi evangelist bantuk ah khin cheu si lo mah cu cun James ten hai pastor bantuk in cheu si lo i evangelist deuh le Jesuh Khrih thawngṭha karh deuhnak cun Pathian vel nga fak pi an chim i pastor Khrihfabu chung ummi nih cun tuahsernak le nuncan ziaza khi chim lo a ṭha lo khi bantuk khi kan ti lai khi ramthar i missionary rianṭuannak zumhnak phun le Khrihfabu chung leadership lei le dangdang aa pehtlaimi si ruang tu khin a si i pakhat le pakhat an i dohnak cu um lo. James zong nih khi tuahsernak lawng khamhnak kan hmu ti kha chim bel bak lo. I cun Paul zong nih hin taktak ahcun tuahsernak a herh lo ti cu chim lo. Kan khamhnak tu hi kanmah tuahsernak cu Pathian velngeihnak thawng si cu thil ṭha tuah ding ah a kan ser ṭhan ti zong kha Paul nih chim ve ko cah khin thil tim cu pakhat le pakhat kha kei cu an i kalh ti khin ka ruat lo pakhat le pakhat an i bawm i an i remh piak khi kan ti lai khi an i phihsuat piak ti khin keimah nih cun ka hmuh ning si. Mm. Si. A ṭha tuk ṭha tuk si. Makhate kha caan tampi ah hin atu kanmah cio zong hi kan hmuh tonmi tete ah khan um, evangelist le pastor hi keimah nih ka hmuh tawk ah an elnak tawn khi sarua tin ka hmuh i Peter nih tuahsernak deuh an vun chim i James cakuat an vun chim deuh tik zong khin grace ti velngeihnak kalmi nih khan e tuahsernak in van kai ei tim ti bak in kha an vei criticize an tuah colh hna. I cucu cu a ka chim so cun ho paoh nih ka ngaithiam na si law cun le velngeihnak lawng te a chimmi zong kha James cakuat a relmi nih khan eh tuahsernak lo cun zeitindah ka zumh ka zumh ti mu a ka leng pek ṭung lo i kan dawt kan dawt kha lungte ti cu sullam nei lo cu te minung cu nunnak rima ti tete kha el kan hin ni tiang hi um a cha khan vai ah tlawmpal te a buai deuh ngai khan ka hi mu cha khan a fiang ngai na kan chim khoi awk an ṭha lo cheu awk an ṭha lo tuzan a ngai mi zong nih khan kan fiang ceu lai ti a zumhnak kan nei ai cheu kho bak lo mi kha kanmah nih kan cheu ruang tu khan si e siseh hihi biahalnak hi a har ngaimi in ka theih le biakam hlun a van khir ta si lo te Genesis dal ruk nak kha e mirang ca zong kha vun rel ko law the son of man ti khan NIV khan cun le ka vun rel lai te Genesis nak cang khat cang hnih tiang kha vun rel lai cu tikah cun vawlei cung khuazakip ah minung tampi an um cang i fanu kha an hrin hna cu fanu hna an i dawh cu Pathian fapa hna nih khan an hmuh hna i cucaah an duhmi kha an i thim hna i an ṭhit hna ti si. E kha kan van rel ahcun kha i an tefa pawl kha Nephilim an papi timi khan si caah khan hna kha zei kan ti lai e hei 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 len ko si law Pathian fapa hna nih fanu an i dawh kha an hmuh hna timi kha si. Aho cu dah fanu can si, aho cu dah Pathian fapa can si. Cun le hi hi hei dih seh law lam number timi hi melurelnak ah khan kan hmuhmi cu 21 thum tiang kha si rua ka ti. Kaleb nih a va dohnak hna hmun ah khan te kha minung anak tefa kha kan hmuh hoi hna. A tefa kha teh hi Pathian fapa le minung fanu hei si ko seh law cu fanu le Pathian fapa nih an hrinmi hna cu maw number ta minung zong kan si cu si lo ah anak tefa timi te zei bantuk dah si timi te kha te na kan hrilhfiah kho hnga maw zaangfah tein? Okay, okay. Se kan ti bantuk hin Bible ca hi aho hmanh din hi bak kha bak ti i ti awk hi a har ngaimi a si. Atu i Bible thiam tampi zong nih hin mah khakha hi hi si dawh si kha si dawh si ti kha an chim tawn i a phi ngai kha hi bak hi tiah a pe khomi hi an um tuk rua lo tiah ka ruah. I a vei ah pakhatnak cu atu ti bantuk khan vancungmi fallen angel vawlei ah thlakmi pawl, vawlei ah ummi pawl an si ti bantuk kha an chim i cucu Mark thawngṭha chungah khan vancungmi cu an i ṭhit ni um lo ti te hna kha um ve tikah cucu si dawh a si hnga maw tiah an ti. I a tlangpi in tam deuh nih an zumhmi cu mah hihi Seth tefa pawl a hlai a hla vei ahcun hlanlio chan ah hin Son of God timi hi Pathian fa timi hi siangpahrang te hna Pathian nih ṭhawnnak huham a hleikhun i a pekmi hna pawl auhnak zong khin an rak hman tawnmi a si caah cu bantuk khi Pathian a thei lomi siangpahrang pawl a hleikhun a ṭhawngmi pawl hi an si lai ti hi an zumhmi a si. Tu na vun chim bantuk khan number i Joshua te hna nih an va hmuhmi zong kha an ṭhawn ning le an ngan ning te hna kha mah kha si i a bik in Pathian a thei lomi mah lio i huham le ṭhawnnak a rak peimi pawl hna nih khan khi khi atu i Pathian fanu pawl timi cu khi khi Noah khi chan hlan deuh i kha nu pawl kan ti lai cu mah kha an rak ṭhit an rak umnak hna kha a si lai tiah timi zong khan um i cun a vanmi vei vancung a thlakmi pawl an si lai timi zong cu um i mah kha hrilhfiah awk a har ngaimi a si. Ahohmanh nih hin keimah ka theih tawn ning hi bak hi an si tiah an ti kho lai ti cu ka ruat lo i si dawh deuh a simi cu Pathian pa le hna fanu le hna ngaingai an i um i fa an hrin i vawlei cungah cun an si ti bantuk kha cu tuanbia bantuk chim deuhmi khi si. Asinain hlan chan ah hin kha bantukin Egypt siangpahrang te hna kha Pathian fale an rak ti hna cu i atu i Egypt ram te hna i siangpahrang pawl thlan an tuah i khi pyramid tiah an ti i mikhi khi eka 13 te hna a kaumi nganpi an tuahpiak hna. Annih Pathian an si, Pathian fale an si. An thi nain nikhat an nung te lai ti tiang khi an rak zumh hna i kha bantuk pawl siangpahrang pawl mi lianngan pawl kha Pathian a thei lomi pawl tu he a sawh deuhdeuh mi a lo hnga maw aw ti hi keimah nih ka ruah ning cu si. Ka lawm. A har ngaingai mi pawl an si mah pawl hi maw na vun ka halmi pawl hi hrilhfiah zong va rel u aho hmanh nih khan hi bak hi kha bak hi ti an ti kho lai lo i hi si dawh si ti lawnglawng khi kan ti khawhmi si i kan Bible ca hi tampi cu zapi nih kan rel i i lak khawh awk colh awk khin um ko nain a cheukhat pawl hi cu khi kan ti lai a sullam fian khawh ding a har ngaimi te pawl hi an tam ngai te. Si. Hi vawlei cung sual karnak kong kha si ko bikin ka chim ahcun khi miṭhawng mi lianngan pawl nih Pathian an ṭihzah lonak le cu Pathian ṭihzah lonak thawng vawlei cung ah sualnak karnak kong le a donghnak ah Pathian nih vawlei a rak ṭawlnak kha mu mah kha chim duhmi cu si ko. Mm. Ah, ṭha tuk, ṭha tuk. Te kai lawm. Ah, vaya ka hin biahalnak ah chancung HV ti si le hi hi ah HV ti kha ka theih lo cang te. Khamnak lawng ah hin ah sual cangmi, sual liomi lawng maw kham si lai, sual te lai mi te ai tel ve maw ti si. Si a zummi vialte hna caah khan cun khamhnak hmuhnak lam kham ko khamhnak tu cu Pathian nih vawlei misual ca bak ah a run tuahmi maw Pathian nih a kan tuahpiak a si i nangmah le keimah ca lawng ah si lo vawlei sualnak khamhtu ding hram Jesuh Khrih kha a vun thlahmi kha si i cu khamhnak a comi tu cu a zummi tu cu an si te ko lai. Tu zong a zum ciami nih khan co si ko hmailei zum te lai mi nih khan co te ko lai i Pathian nih khamhnak a tuah ciami tu cu past and present a future kha um lo vawlei sualnak ruah bak ah khan vei a run thlahmi si a run tuahmi si timi kha tawinak in vun fianter ka duh. Si cun te kan i lawm i chanchung zong kha ka hin na fiang ṭheo ko lai tiah zumhnak ka nei i biakam thar kha na vun halmi si tikah khan te ka hin PhD doctor tiang kan lakpiak mi nih a chimmi kha cu nangmah zong nih khan zei kan ti lai i lunghmuih ve ko. Luka thawngṭha okay Matthai thawngṭha dal hnih dal khat pasarihnak te ah hin te Solomon cu Rehoboam pa a si, Rehoboam cu Abijah pa a si ti. Jesuh chuahkehnak kha si. Khat kha hika hin vei ah kan zoh ahcun hika zawn i Luka thawngṭha kan rel ah le lineage te hrinsornak lineage te kha kan zoh a si ahcun an record dan te kha ai dang i hihi te zei hi dah a chambaunak um sual maw? Zei ruangah dah hi Luke nih hin zei bantuk hi dah a lak i Jesuh Khrih chuahkehnak ah hin ti siangpahrang lineage la loin hi Matthai nih hin siangpahrang lineage a lak i Luke nih hin siangpahrang lineage la loin vei David in a fapa ah khan Solomon hmang ti loin khan vei kha van hman i Nah san kha van hman i hi te hi te zeitindah a si? Chanrelnak cauk hi vei ah a bik cun an i cherhchanmi kha si ko lai. I chanrelnak cauk hi kan theih bantuk in atu hi kan nih kan Khrihfabu kum khat chung Bible kan rel lai tiah kum khat chung Bible kan chuah dih lai kan ti. Tu tu he nihin bak i kan relmi hi chanrelnak cauk dal pakhatnak dal khat in dal li tiang kha si ko. Mah chung khan kan vun rel thluahmah i cu zong tlawmpal te Khrihfabu ka hei ti thazaang laknak zong a khin har ngai. Ani nih ani hrin hei ti bantuk le ni pa hei ti bantuk lawng te kha si ko. I chanrelnak cauk chungah hin minung 516 min kha um i ti 516 min 516 ti an hei kan ti ṭha te scholar pawl nih hin makha pawl an hrinsornak kha an hei lakmi kha si ko. I vei nih hin cun Mathai nih hin cun Judah mi vei deuh khan mit deuh ca a ṭial tikah khan siangpahrang David ci ruangin le siangpahrang royal family in Jesuh Khrih ratnak kha biapit ngai i biapit ngai i Luke tu hi cu Gentile mi si tikah khan kha kha biapi tuk ah khin a chia lem lo i kha kha tlawmpal te nih dan deuhnak cu si lai. Cun makha lawng kha si lo an i dannak tete um Mary pa le hei ti bantuk te zong ah khin mu. Hi cu cu keimah ka ruah ning ah Bible ca kha Pathian nih kan kan zumh ning kha dang i kha ngai u tiah ti ti pakhat a ṭial hna tinak khan Luke nih khan kan lak ummi thil kha ṭha tein ka dot thlat dih cikcek hnu ka ṭial te ti tikah khin an lakmi source te zong aa dan ve tikah Nabual hi kum kum zahnih kum zathum hrawng kan si tu he chan kua chan hra chan he ka hrawng hrang si kan pu le min kan chim zong aa khat hna lo cu mu i an Israel mi te hna an rak advance tuk written document te an rak ngeih ti khan si kha written document zong cu kan theih bantuk in hin bantuk in printing set um lo tikah handwriting bak khan manuscript pakhat pakhat i vei si te kha zong kha aa tel lai cun an theological perspective zong kha Judah mi Matthai nih cun Judah mi le nawlbia le Jesuh Khrih deu ci ruang ratnak pi tuk a chia Luke nih khan Gentile mi perspective a ṭialnak ruang khan a si ko lai ti kha keimah ka hmuh khawh tawk mu. Oh, si chim ka duhmi si. Si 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 a ṭha tuk. Zeicah ti cun kha te kha vei ah Matthai thawngṭha dal khat pasarihnak le Luka thawngṭha dal thum caang 30 le caang khatnak te kha si i nahsun ka ti kai sual ka ngaithiam law Nathan ti si i ani kha Luk kha a kir in a kir i kha ruang An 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 ṭial ning kha a dang i mu cun a hlei Luk nih cun Adam bak in a thawk cu mu Gentile mi si ruang khan Adam bak in a thawk ani cu i Matthai nih khan cun Judah mi si tikah khan Abraham nih a thawk ko cu cun David le chaltan le ti khan chan 14 chan 14 khan a ṭhen i mah kha hrilhfiah zong ka rak ṭial bil i an theology kan ti lai cu an khoih duh hleimi fianter an duh hleimi te zong khi aa dan ca khin a sinak kha si ve. Si si si. A ṭha tuk ṭha tuk. Ah fiang ngaingai. E vei vei khate Balaam Balaam he van in hal ning law. Cun Biakam Thar ah hin te Balaam hi mi ṭhalo ngaingai khin van hmuh si. Biakam Hlun kan vun rel ah le Balaam hi a ṭhat lonak hi ka hmu lo ka ti lai maw? Zeicah Pathian nih a chimmi bia a chimmi cu nawl ngai ti khawh si maw? Zeicah a el bak lo cu mu le nawl a ngai lo Pathian nih a chim ning in a chim lomi te hna hi atu Moses voikhat te khi cu te Pathian nih lungpi sinah bia chim a ti tikah a chim loin a nawl a buar ko si. Kha kan vun hmuh i sihmanhsehlaw atu Balaam cu a ram a thok in a jan i khi zoh tikah hin Bawipa sinah Bawipa nih instruction a pek ning in a kal rua ti khin keimah hun i number chung i ṭial ning te khin cun kan hei hmuh. Biakam thar ah le khi miṭhalo pa Peter nih a kawh lak zong ah te khi miṭhalo pa ngaingai khan an kawh caah khan hi Profet Balaam tiah Biakam Thar ah khan a ṭial fawn tikah hi pa Profet Balaam hi zei bantuk miphun dah a si i cu lio ah cun zei ruangah dah Israel miphun a si lomi cu profet a si khawh timi te hi teh Biakam Hlun hmanh va si sehlaw Biakam Thar ah khan Balaam kong kha an vun char ṭhan ko an lak ta khan te te kha nan cawnnak ai tel maw? Okay. Singai ve detail ngai khin sin hai te ka ve ka lawm. A cheukhat khi cu sikhuan commentary zong khi vun consult ta ke te zeicahtiah hiti kan vun rel i fast reading i vun theih khawhmi um cun tlawmpal te research tuah deuh zong kha a haumi kha um i sinain a ṭha ko i a tlangpi in Biakam Thar nih a lakmi khi Revelation chungah khin si ko mu Khrihfabu chung i ve ah khin Balaam kong a lakmi khi a bik in zeidah a lak kan ti si ahcun a hakkauhnak kong le a sualnak lei kong kha cu a lio te a lakmi cu Balak nih tangka a phalh ruang i a chim lo dingmi a chimtermi kha a chim lo dingmi chim aa timhnak kong kha a hei chim duhmi si mah kha a Balaam story a dihlak pi khin a hei chim duhmi si anih cu figurative kan ti lai cu thil pakhat khat fianternak kha ding ca i kha biakam hlun i thil ṭhalo te a hei pick up taknak khi si i i vei Pathian nih a chimter ko mi kha chim loin khi Israel phun hna khi zoh hna khi vei kan tei dih cang lai hi tiah ti i suingun chawva a phalh i fawinak a chim a chim lo ding mi chim ding aa timhnak kong a hakkauhnak kan ti lai maw chawva ṭhat lonak kong kha zumtu hmasa hna caah ṭihnunnak a hun chimmi khi si i a dongh tiang a Balaam story kha a lung aa thleng ṭhan cu bantuk cu ti ṭhan kha cang i ti ṭhan tinak tiang kha hrilhfiah kha si lo hei cawnpiak dum cu makha te khan nan i ralrin hau kha bantuk nan sinak kha lo ti tu khi a si ko e i prophet ti tu cu anih cu Israel miphun a si lo ti cu a fiang ko i Moab mi an pawng i hram i ummi kha an rak si bantuk ah hin prophet kan ti tik Israel miphun bantuk Pathian prophet nga ngai ti awk cu an har nain thil sining kong a chimtu pawl cu an rak um ve ko ti tu cu a fiang ko kha bantuk phun kha Balaam zong hi a si ve. Oh, si si. Hmailei thil kong thil tlung ding kong a chimtu a chimmi bia tling ti an rak ruah ve mi tu chan ave anmah Israel holh kan chim prophet bantuk na prophet cu nabi ti Hebrew holh cu ka ti anmah nih an hei timi kha si ko kha. miphun dang hna sin kha bantuk a rak chimtu khan um ve hrim ko. Zeitah dah kan hal ti ahcun te lamkaltu chungah khan fortune teller timi kha i kha khan prophet timi a hmang lo. Sihmanhsehlaw a chimmi cu fortune teller timi cu zei a ra lai a cang dingmi a chimtu ti kha si. Prophet ti zong cu a ra lai dingmi a chimtu biaphuangtu hei ti ko si. Khan Balaam vial ah khan prophet timi kha a hman i kha cu virgin zong kha kan rel lo tuk ruang zong kha va si kho men. Mah mah sihmanhsehlaw lamkaltu chung ah cun fortune teller ti kha a hman i prophet ti kha hmang duh lo. Oh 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 si si. Ka vun hal mi si si ka tampi ke lawm. Thank you. Pakhat cu vun hal rih ko ning law. Khi zei ka ti lai Biakam Hlun chung kan vun rel tikah Abraham fapa ti zong hi kanmah Lai holh tein cun Abraham fapa timi kha Abraham tupa ti deuh khin thawngṭha chim zawn nih khin kan rak chim tawn i Lot te. Lot a pa cu Nahor a si, Nahor cu Abraham u si te. A fa kha cu a fa hei ti ding kha si nga natein Mirang holh maw kan lak le a tupa ti khan si peng te Abraham a tupa Abraham a tupa timi kha kan ka hei rem tuk cang ti khan kha Abraham fapa Lot kha Abraham he an tuanbia zoh tikah khin a ṭha lo hei ti ko si ti. Tahchunhnak te an lak zong khan Lot a zia te a duh hak cu ram a thiangmi Pathian dum lomi pi kha ai thim le Abraham kha cu ramcar bak kha pek ti kha si. Sihmanhsehlaw Biakam Thar kan vun luh tikah zultu hmasa hna pawl nih ko an van lak tikah miṭha pa miṭha pa Lot ti kha van si hoi. Khakha te zeitindah Lot hi miṭha ti ah hin zultu hmasa nih an ti i Abraham he an sining zoh ah le a ṭhatnak hi a um lo i cun le a tuahsernak tiang kha te vancungmi nih va khamh hmanh hna sehla a dongh tiang i a tuahsernak Moab miphun te hna an hong chuahnak kha cu hi kha ta khan hi kha te kha te vun chim awk ṭha lai maw? Si si ruahnak deuh khin a va hau ve cang i ti anmah nih vun hrilhfiah chinmi kha si lo kanmah nih lak ding kha si. Ka chim bantuk khan biakam hlun i character pawl kha biakam thar an i lak tikah khin an lak duh channak ti khi theihpiak khi a hau tawn lengmang. I annih nih khin the whole story pi khi interpretation tu an hei lakmi si theng lo khin khi kha an lak duhmi fianter an duhnak zawn i lak tawnmi si tikah khin makhate kha a chel ah khin cun Christological interpretation an ti. Biakam Thar hin Biakam Hlun zong khi Jesuh Khrih muihmai lawng te interpret an tuahnak zong khi um cu. Ta cun Paul hrim nih lungpi cu Khrih a si hei ti bantuk a ti tikah khin fianter dok a har ngaimi tawn khi a si kha si i Lot hi khat lei kap in zum lo tu hmanthlak cu a si tiah ka ruat lo i zumtu a si ko nain a tlamtling deuh lomi Abraham bantuk i zumtu ṭha deuh si lonak a tling deuhmi a si lonak tu khi a chim duh deuhmi si ko tiah ka ruah i Abraham a zul Abraham sin i a kalmi hrimhrim khi a fawinak a chim seh cun zumtu hmanthlak a si ko. Cun zei ruangah a ṭhatnak a hler kan ti si ahcun a fawinak a chim si ahcun a fanu le hmenh kha dawkaw a falu kha tluk a dawtmi hna hmenh kha dawkaw vanmi khamhnak hnga ding caah sualpi hna u ti a fanu le hmenh kha a fawinak a chim san sacrifice tuah ngam mu. I feminist pawl nih cun makha cu a dik bak lo hman lo an hei ti ve hei chim duhmi cu khalei kap i vun lak ah khan cun Pathian he aa hawikommi Pathian a ṭihmi Pathian ca zeizong te a siangmi sinak lei kha vun lak ve mi si tikah khin a hnu deuh i khual an khua le an ram fanu le nih khi fa kan ngei kho ti lo an hei ti zu an hei din sualnak kong te hna tu lei kha a ṭhat lonak the whole story pi kha si lo khan zeika zawn te ṭhatnak khan a hler duh timi te khi zohpiak lengmang khi a hau i makha te kha khi Lawt i Pathian a duhnak le Pathian khi vancungmi hna cung dawtnak le zaangfahnak ngeihnak kong le kha lei ka Pathian zumtu sinak kong tu kha Sodom mi an sual lio caan i cu chungkhar cu Pathian minung an rak sinak kong te hna tu khi kan an chim duh deuhmi kha si lai tiin keimah nih cun ka hmuh ning si i ka chim bantuk khan hrilhfiah khi an va si cang i hoi tuk pawl hi cu the track i pakhat i pakhat support aa tuah lomi kha cu khatin si dawh bik a si ti tiang kha kan chim khawhmi kha si ko ka lawm. Se a kai lawm tuk biahal awk hi pathum te ka nei rih le vai na ka sian ahcun kan hal lai. Kan lo nak um lo e ze he ve ko. Kai lawm tuk. Vei hi pakhat cu a fawi pah ko lai dah ka ti i a ruang bik cu Job tuanbia khi hal kan duhmi si. I Job hi tuanbia hi zei bantuk miphun dah a si? Hi hi beyond the word timi mu Bible leng bantuk in Job hi khoika in dah charmi si? Israel mi si lo i Israel tuanbia lakah hin zei ruang dah Job hi tal a si? Zei miphun dah a si nitlak nichuahlei bantuk minung khi a vun lawh tikah Pathian le a duh ngai fawn. Kha tikah Bible cu Biakam Hlun a ningpi hin Biakam Hlun a ningpi hin Pathian bia Israel mi Pathian nih a thimmi mipa Abraham in khan a tam deuh cu thok si i Okay, okay. Kha caah khan Job timi pa hi ahodah si? Ah, si. Ah, Job tuanbia hi mi tampi nih an kan chimhmi cu Israel miphun hna nih hin Deuteronomy nih a kan cawnpiakmi cu a bik in Pathian nawl ngaih thluachuah na hmu lai. Nawl na ngaih lo ahcun chiatserhnak a si lai. Ti bak kha Deuteronomy a law cu mu conditional law an ti i if you do that you'll be blessed, if you don't do that you'll be cursed ti bantuk khan conditional law ummi si tikah khan Israel miphun nih an vun i nunpi sihmanhsehlaw miṭha tampi harnak an tong. Miṭhalo tampi nuam ngai in an um caan um ve. Tahchunhnak ah Pathian a ṭihzah ngaimi Hezekiah hna kha zawtnak ṭhalo in a zaw ti bantuk maw? Cun Israel siangpahrang lakah Baal pathian a bia siangpahrang tlo tak Manasseh te hna kha kum 40 bak ti bantuk si te khan atu Job tuanbia khi a chuakmi si ti an ti i mu. Khi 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 miṭha nih harnak an ton ve ko dakaw. Sihmanhsehlaw a donghnak ahcun Bawipa nih umpi hna. A donghnak ah an i ruah lo thluachuahnak zong a pek hna. Cu harnak nih cun Bawipa mui zong hmuhter chinchin hna dakaw ti khin hun ṭialmi a si ti khi Job i tuanbia cu an hei chimmi khi si kaw i kha tuanbia kha a si lomi pi an hun phuah tinak si lo khan kha Pathian a ṭihmi pa, Pathian nawl a ngaimi pa harnak a tonnak tuanbia kha an hun ṭialmi kha si kaw i Israel miphun figure cu si dawh si lo an min te hna a dangdang siang sihmanhsehlaw Israel miphun a si lomi chungin Pathian a rak ṭihzahmi pakhat, Pathian nawl a ngaimi pakhat kha si dawh a si i zei miphun khoika an rami ti hi scholar pawl zong nih fiang tuk cu an chim kho lai tiah ka ruat lo i Bible ca chung kan hmuhmi leng ah khan cun mu. Si na bia ka uar ngaimi pakhat te cu te Beyond the Bible timi te te khi cu kan chim lo a ṭha bik ti kha na chim pengmi le pakhat rih cu roling ngai i ko ka lakmi zong atu i tlangtar zong kha ka vun hmanmi cu PhD kan va cawng timi thamtham cu zei kan ti lai mi khi kan pa pakhat nih khan te PhD a cawngmi nan chimmi hi cu Pathian biachim bantuk hin dawh kan ruah tiah khan te ti lai von fak pah in khan a chim tikah khan na lehnak te kha ka uar ngaimi cu PhD kan va cawng timi cu kan theih lomi a tam kan theih lomi a tam taktak timi kan va cawn khi pei PhD cawnmi kan a chapmi te ko cu ti khan a chim caah khan pakhat te cu vei hi si kha hi job bantuk he pehtlai khan te atu na van hrilhfiah a ṭha ngai. Esther tuanbia kan zoh tikah khin khi Nebuchadnezzar nih Judah mi kha sal ah khan rak tlaih hna. Nebuchadnezzar a van changtu pa cu Belteshazzar ti si ko lo mu cu. Tupa nih kha a vun chan nih kha cu sau zong kha a va ṭuan lo i mah Kaldi mi nih khan caan kha an vun lak. Kaldi nih khan kha khan a vun kal i kha Silas chan ah ma si mah kha Ezra te hna Nehemiah te hna pawl nih takhan an rak thlah hna kha si i kha khan Judah mi cazin kha an vun ṭial tikah Judah mi kha rak thah viar khan e kha tikah sihmanhsehlaw zei ruangah dah Esther te hna Mordecai te hna kha an rak tan e kha kha Bible bia zei ruangah dah kum 70 Jeremiah chungah kum 70 sal ah kan nan tang lai i cu dih cun kan kirpi ṭhan te hna lai tiah Pathian nih bia kamh hna. Law atu i Esther tuanbia kan rel tikah khan khakha kha sal tangmi khan si hoi. I Artaxerxes siangpahrang timi pa kha kha an tefa kha si tikah khan te ama kha zei ruang ah dah si hnga? Zei ruang ah dah Esther te le Mordecai te pawl kha an tan rih hnga? Cu si lo ah sal i an luat cang hnu ah an va tlaih ṭhan hna hnga? Mah kha tuanbia te kha um maw? Okay, okay. Si ngai ma cucu Old Testament professor pawl nih in leh hna seh ṭha ngai hnga nain a tlangpi cun an kir dih cikcek lo dakaw. An kir dih cikcek lo. Ṭhip hnih ṭhip thum ah khin an kir mu. Judah saltang tampi Babylon ah a tangmi an um rih ko. I cucu a fiangmi si. I a kirmi pawl tu kha atu kan ti bantukin a kirmi pawl tu khi miphun ṭanhnak kha ngan tuk in an rak ngei i Mah cu ruangah cun tu chronicle te hna an rak ṭialmi si cu chanrelnak te hna hi an pu le an pa min zong hngal dih un an tuanbia hlat u an ti hna i pi le pu tuanbia thei lomi kha cu tlangbawi hmanh an rak dinhter hna an ti. Cheukhat ramdang mi a biami te hna a ṭhimi hna cu an makter hna ti kha tampi kan hmuh khi mu. I very extremist ngai an rak si kha tu khi um i sinain an dihlak pin an rak kir kho ne mam ve lai lo tiah ka ruah i tampi an rak tang rih Babylon ah hin mu tampi an rak tang rih ko i kha chung Judah mi hna cung i harnak a tlung kha mi kong kha a si. Si. Si Job zong cu na ti bantuk khan si. If the Bible is silent, khi Bible ca nih chim lomi kha cu a fiang tuk a vun chim kha. Mipa pakhat nih hrilhfiah ṭialmi kha hi bak hi a si ti vun ti awk khi a har ngai i Ustrama ti hei ti leng ah khan cun a har ngai ti van chim awk ah khan kha bantuk an chuahkehnak le an tuanbia ti bantuk cu a har ngai kha cu kha cu ve ko selaw ka lawm. Si kai lawm tuk. Cun kan vun fian deuh ding ah mah kha Babylon sal i an rak luat timi sorry Babylon sal ah an tang i cu Babylon sal cun foinak ka chim ahcun Persia vei nih a tei hna tikah Cyrus nih a luatter hna kan ti tikah hin a taktak kan ti sian mah kha political freedom a si lem lo maw religious freedom a si i zalong te an duhmi biaknak nawl a pennak tangah khan duh ning te luat ning chian ta khon kan ti lai ma khi phun nih rak pekmi hna khi si zong khi tlawmpal te khi ruah chih khi hau i sal i va luat dih cikcak ve khi si lo khen religious khi anmah duh te cawlcangh khawhnak tu khi rak si deuh tinak khi si. Si si seh kai lawm tuk. Ka hin ka caan kha question pakhat hin na neih na neih sual ah Pu Dar le Hmung kha biahal ding na nei la maw? Ah, vei si tuan deuh kha sorry si ka ka dang ami zei caan kha ka neih caah khan tuan deuh ka rak lut kho lo le nan ruahnak tu kha thaizing ah khan biatak tein rak ngei i hmailei tu ah khan hal khi a hau ka hika hin kan pa hi na rak kan tlawng lengmang le na kan tlawn ṭhan lai zong khi kan ngai ngai le mu. Vaya tuzan nan ruahnak tu cu a hram in ka theih lo caah khan hal cia hna ka hal sual la le a pam le hmailei tu ah tam deuh in ka rak hal ti la. A chung te ngai lo cu ka ti le ka rak lut mi si ke lo. Kan lawm tuk kan lawm tuk. Sia cun sia a donghnak bik te ah hi hi biapawl pok zong a lo ngai ko lai nain ka lung a ka dong kan te ka ngai thiam lo. Ka se bahal in kan hal la le. Zei ruang ah dah Judah miphun nih hin te fa upa hin an kal lengmang. I fa upa kan zoh si ahcun Robin hi fa upa cem si. A nupi taktak in kan kal si ahcun Joseph khi a fapa upa cem si hnga. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a chuahnak ding ah hin Judah thengmang hi a hman hnga. Vai ah khi na opinion um sual ahcun thei ka duh ngai ko. Si vai ah a tlangpi hin vei ah cucu zei ruangah ti cu ka hngal kho hlei lem lai lo. I Judah khi a bik in Israel pennak khi a hung chuak. Israel pennak kha Solomon fale chan ah khan Rehoboam chan ah khan a vung kuai tikah khan a bik in phun hra kha an i ṭhen. Phun hra kha dang an um i Judah le Benjamin hrinsor lawng hi a bik in a tangmi an si i a dang kha cu chaklei pennak an ti i thlanglei pennak Jerusalem lei i miphun thiang tiah ti deuhmi hi cu Judah le Benjamin tefa deuh hi an si i Judah Benjamin tefa deuh an si i mah kha Judah hi Israel miphun phun tungtu kan ti lai maw fawinak ka chim si ahcun khi an a hringsor pawl zong kha miphun thiang deuh i an rak ruahmi a si caah khin a si ko lai tiah ka ruah i zeidang hlei cun khi vun hrilhfiah awk cu ka thei hlei lem lo i i Judah kha unau lakah khi kan ti lai amah tuanbia hrimhrim ah khin a nau Joseph khamnak kha ding caan amah khi rawl a la bak khi mu. Mah cucun a pa zong nih khan kha bangṭam tlung i nan va kal ṭhan hau ti tikah kan kal lai an ti tikah nan nau Joseph nan kal vei khi Benjamin sorry khi si Benjamin nan kalpi lai lo ti nak te khan amah kha ka pa ka nau chan keimah ṭuanvo ka lak ke keimah nih ka nunnak kan kan pe ti i miphun huap i miphun caah amah aiawh amah tu kha a aiawhtu dirhmun a dirnak kong te hna. Cun Joseph chin zong ah keimah tu ka tlai ko nau hi kirter dih ko hna ka pa thi lai lo maw keimah tu nih inn hnga ing ning ti a tinak te hna milung putpi puam a rak ngeitu a sinak te hna cun a tefa hna zong kha fawinak ka chim sen raithawinak khi kan ti lai le puan biakinn aa naih bik an rak umnak te hna Judah phun chungah khan phun thianghlim khun i an rak ruahmi hna a si ruangah khin khatlei kap cu a si lai tiah ka ruah i Miphun dang pahra hi cu Assyria sal in va tan te kan chaklei pennak hi cu miphun dang hna an i caw tuk i Judah mi ruahnak an kha bantuk kha cu miphun thiang khan an ruat hna lo nain mah phun thengtheng in Jesuh Khrih a rak chuahter ti tu kha cu zei ruangah ti tu kha cu ka chim bantuk khan beyond the track deuh si caah khin chim awk cu har deuh ngai hnga te ka ruah. Tampi ka lawm. Si si si. Kai lawm tuk siapa. Vai ah kan halnak cu Lai Lai Laimi hi tampi hi Israel phun hi kan vai kan kal rua fa upa nih ro cho hi ti le te kan hi kan kal ca khan te an niang zong thim lo Benjamin zong thim lo cun le Joseph zong thim lo vai upa cem pa zong kha thim Robin zong a thim lo tikah khan te ma kha te Krista mi kha le kha cha thei tlai se tampi kan lawm e ka hin nazi pakhat la cheu caan kan hal le nazi pakhat la cheu ti bak e kan lawm tuk hringhran Bawipa nih thluachuahnak an pe chin lengmang selaw fimnak a toih in in toih ko seh na fale nau le ca zongah te ka hin available na si zungzal ca zong ah khan na cungah kan lawm timi te kha van chim ka duh i kan lawm tuk i a ngaitu vialte zong hika zawn hmun ah thazaang a kan petu nan cung zong tampi kan lawm i hmailei zong ah hika zawn siapa hi New Testament hi biatak tein PhD a lami si caah khan a bia ani cu a bia leh zong hi a ngaih nuam bak cu ruangah cun te ngaih a duhmi nan um ahcun kaan request zong tuah khawh si ni hnu mai le zong ah Bawipa nih kan zaangfah seh caan ṭha kan pe ṭhan te seh timi kha ka hin a donghnak ah khan nawlpat ka van duh i nangmah tu nih thla kan campiak la cuticun tuzaan kan program kan diter ko lai. Hello, hello, siseh, a lawm tuk e. Van tuah na duh ahcun te donghnak biacah te kha sorry si. Ah, okay, okay. Siseh, si na rak ka sawm lio ah khan a bik in Bible halnak nak men khan pumpak keimah le ka vei ka khi life story ti bantuk le vei tete kha si mino ca zong ah khan thazaang peknak si lai ti na ti caah khan keimah zong tampi ka lawm i tampi kan rak i timh lomi chung khan Bible halnak te zong kha chuak i kan leh sualmi a vei lomi te um zong le Pathian tu nih kan ngaithiam sehlaw cun tuchan ah hin cun resource tampi um cang i hrilhfiah hi ti bantuk hi cu a fawinak ka chim si ahcun hrilhfiah cauk kha zoh ve lengmang kha a hau ko i mah kha khat tete zong khan anmah cio te nan rel khawhmi si a palh sualmi zong ah khan rak kan ngaithiam u law timi kha vun chim ka duhmi kha si i mino pawl ca zong ah khan atu i nan ministry ca hi tampi santlaihnak ngei lai tiah ka ruah i Lai mino pawl tu hi thil pathum te a donghnak ah khan te kan thinlung am seh ti ka duh keimah zong ka life principle bantuk ka hmanmi thil pathum te kha ka vun in cheuh ta hna lai ma kha kha vei ah zong ah khan rak ring ka ti ruang ah khan te i pakhatnak ah vei ah keimah ka nunnak zong ah hin kaa sehchihmi pakhat cu 3D tiah ka hei ti pakhatnak ah cun dawtnak hi si i love is gravity ti an ti i dawtnak kan timi hi dawhnak tha ngei hmuhnak tha ngei tan leh bantuk si a lak a si bak lo mah caah cun kan si khawh chungin tu zong khan an vun kan hal kam thar i kan hei cawn lengmang i a dih donghnak zong khi dawtnak si ko. I keimah ka dissertation zong hi a ka phaik communalism timi Luka thawngṭha chung khi ka ṭial. A ka phaik timi cu Greek holh khi si dawtnak khi si ko. Dawtnak khi si. Cun dawtnak kan timi hi zeiti poah ah amah lawng in a kal lo. Dawhnak tha a ngei i minung nunnak a dok khotu hi dawtnak si ko. Ca Laimi zong hi kan dihlak pakhat pakhat i doh lo hin dawtnak tu hin kar hlan hi i zuam peng ko kanmah pumpak nunnak zongah dawtnak a samh khawh chung samh hi i zuam u si law cucu a lak a si le lo hmai le khin dok tu tha khi a ngei timi life is gravity timi hi kan duh ngai mi si pahnihnak ah cun dinnak mu kan theih zungzal mi si ko i ka life ah ka chim tawn mi cu honesty is the best policy ti si ko a ding mi a hmaan mi lam i tlaih ko ma cu nak kan lam ṭha deuh um lo Chikkhat caan khat te ahcun a kha kho men, a har kho men nain a donghnak ahcun a theipar thlum zungzal. Cucaah cun Baibal ca zong phungthluk biadal heli cang 20 cang li si lo mei cu miphun lian nganter dinnak a si ti bantuk kha Baibal ca zong a khan fiang te kan cawnpiak mi si. I khi khoika hmun kan umnak hmun poah ah hin Khrihfabu chung zongah cun pumpak bia i ruahnak le ram kong le dangdang kong ceihnak zong ah hin honest ko hi si khawh chung i zuam si law thil dik thil hmaan a ṭanhmi mino thil dik thil hmaan a ṭanhmi miphun si u selaw Khrihfabu chung zong ah hin thil dik bak ah khan dir ko selaw cucu a donghnak ah cun khi a caan ah cun a mi vei a har ngai caan zong um men le a khat ngai caan zong um lai a donghnak ah theipar thlum bak ti khi di pahnih nak an dinnak mu pathumnak ah cun duhnak khi will kan ti lai cu if there is a will there's a way duhnak tak ngei usih ti kha khi khi keimah pumpak zong an ti ca kan duhmi hna si duhnak ṭha hi zeizong vialte nak a sunglawi deuh i keimah siang ka kainak zong ah hin ca ka cawnnak ah hin kaa harh tuk lo. ka har tuk lo ka ti tik a fawinak ka chim si ahcun ka ca khin a har tuk lo. Zeicahtiah ka duh ca khin si. Ka duh hrimhrim i coursework kan cawn lio i kan rel lo ding ca zarhkhat i uk hlei nga ti hna an kan relter, presentation kan tuahter. A thiam lomi sakchia nih a thiam professor pawl ca kan vun chimh hna i ti bantuk ahcun a har caan khi zeimaw caan te cu um ko nain a tlangpi in dissertation ka ṭial zongah dangdang ah hin pastor ka ṭuan hnu in i ka relmi ca bantuk te khi khin ka ruah ko i ka khi thil kha rit tuk lo i ka hme tein carel duhnak ka ngei i Pathian nih ka chim bantuk khan kan vei sang kan ngaithiam selaw lam i a tlami ca zong hi ka hmuh an ka rel ko zumput in chiahmi ca zong rel dih khi kaa zuam i kha duhnak te nih khin Pathian nih laksawng bantuk ka pekmi si lawng si loin a dongh tiang zong cawn khawhnak kan peknak khi si. America ram hi tluk a ṭhangcho mi ram opportunity ṭha tuk a ngeimi lo tampi hna hi a ṭhami duhnak, carel duhnak, zuam duhnak thinlung hna hi kan ngeih si ahcun tampi kan miphun ca zong san kan tlai lai timi duhnak te hi duhnak kan timi khi uar a si bak lo. Duhnak taktak kan timi cu taktak i a chung i va luh bak khi si mi khi khi chungah khin lut te si ti khi ka duh ngai. I tahchunhnak ka ti tawn cu vawlei cungah a chuahnak thlahlei khat ah a ke bak a ke hnin an tenmi pa Oscar Pistorius timi pa nih cun vawleicung tlik zuamnak marathon ah pakhatnak ah ko thong hnih kum 12 ah khan ken tlik si ko ka ngei lo pa nih pakhat tak a ngah ti cu khuaruahhar tuk si lo mei a si tak mi si fawn cu a a chuahnak thlei kat bak a ke ke hnih bak an ten pakhat zong si lo emphulet an timi thir ke tu khi an ser piak cu pa nih dok he a duh i tlik a tlik lengmang tikah cun vawleicung minung million thong ruk thong si cu a kan tei dih amah pakhat tak si ko cu ka chim duhmi cu if there's a will there's a way ti si duhnak taktak hi mino hna nih ngei usalaw cu dawtnak dinnak duhnak taktak he kar kan hlan si ahcun hi tluk Pathian nih hika ram i a kan phakpinak ah hin minu mipa pakhat Pathian mi hmanh ah kan i chuah ko lai timi te kha mino tampi ca ca zong ah khan te thazaang pek ka duhmi kha te kha hun chim ka duhmi kha si ko. Ka lawm tuk i caan ṭha kan hmuh ca kan lawm. Nanmah Lungmili ministry zong Bawipa thluachuahnak in pe chin lengmang hna selaw mi tampi nih hlawknak an hmuhnak a si hram ko seh ti kha keimah zong ka thlacamnak a si ti kha van chim ka duh i thla ka zung cam lai mu. Bawipa kan Pathian a kan daw biktu kan in hal bantukin a hramthawk in a dongh tiang tluang ti le panh te lawm tein biaruah khawhnak caan ṭha kan hmuh cak kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Minung lei kap in Bawipa nangmah rianṭuannak pakhat a simi ah kan hun chuahpi khawhmi cu hi vial hi a si. Kan palh sualmi a ṭha lomi nangmah duh lonak um sual cun Bawipa kan ngaithiam law Bawipa a ṭhami tete nangmah hnatlakmi tete um a si ahcun Bawipa a ngaitu caang san a tlai vemi le nangmah le kar an hlannak le na biathuk an theih an hngalh khawhnak hnga ding ca le an nun nangmah ca an hman khawhnak hnga ding caah hleihlak pakhat te bantuk Bawipa tlakrawh pakhat te bantuk in run hmang ve ko tiah si te dor tein thla kan cam. Hi rianṭuannak nangmah nih ngan pin thluachuahnak pe law hmailei caan a lian ngan chinmi le na rianṭuannak hram ah na hmanmi ministry run siter ko. A ṭuantu vialte cung nangmah thluachuahnak um ko seh. Atu bantukin hi ministry lawng si loin nangmah na khinhnak hna nangmah duhnak rian zongah nangmah ca retheih khinh hi aa lawmhpi khotu panh tin rianṭuan khotu an si khawh zungzal nakhnga thluachuahnak pe ko hna. Kan i lawm tuk tiah lawmhnak kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. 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 Kha. Na lawm hringhran. Law. Law. Kha siseh.